það eru hellingur af bílum skráðir að venju, 54 stykki skráð til leiks hér í dag og keyrum við í þeirri röð að það við byrjum á opna flokknum, svo er það 1400, svo er það 1000 og klárum þetta svo úlingaflokkunum tveimur, 5 bílar eins og sjáum á hér í opna flokknum og með besta tíma í tímatökum á gula Dodge Stealth bílnum, Steinar Nói Kjartansson, næst besti tími í miðjunni nær okkur, Ágúst Sverrir Danielsson á Evo-unum og með þriðja besta tíma í tímatökum Eva Arnett Sigurðardóttir sem ræsir fjast okkur er þá með innstu línuna í fyrstu beygjuna sem ég ætla að nefna KFC beygjuna hér í dag. Nú með fjórða besta tími í tímatökum ríkjandi Íslandsmeistari númer 104 Geta Skarpavicius á þessum geggjaða Red Bull merkta Volkswagen Polo og svo er það Jakob Pálsson á aftari ráskinu. Þetta er alltaf bara stað hér önnur umferð Íslandsmeistaramótsins í rallycrossi, ljósin kvikna og við erum komin að stað og Evo situr eftir agalegt og svo er sýningin vera brotin aftur öxull eða aftur drif hjá Geta sig, við bíðum að sjá Ágúst á Evo-unum komin af stað aftur en það er Eva Arnett Sigurðardóttir sem tekur forystu hér, Steinar Nói eltir. Jakob svo upp í þriðja sætið á lítið breyttari impressu en Eva Arnett hefur hún hraðan til að halda fyrsta sætinu hérna. Steinar Nói var ólsegur hér í fyrstu umferðinni fyrr í sumar. Jakob inn í Jóker og þá getur Geta verið með auðabraut fyrir fram að sig og getur fara að elta þessi tvö sem að leiða. Eva enn á undan Steinari. Ótrúlegt afl í þessum bílum, flest allir vel yfir 500 hestöfl, margir hverjir nær 1000. Gaman að svo Geta smættan aftur eins og segi er ríkjandi Íslandsmeistari og Jakob fer allt og vítt hér í varahlutabeyjunni eins og ekki að kalla hana malarbeygjan hérna beint fyrir fram að stjórnstöðuna og tapar sæti til Ágústar eða hvað er Ágúst á undan? Við bíðum að sjá það er ennþá hörkuslagur á fyrsta sætið. Eva Arnett leiðir, Steinar Nói kom með leið að þessu og fer inn í Jóker. Nei, Ágúst komst ekki fram úr Jakobi, góð vörn hjá Jakobi. Steinar inn í Jóker og kemur út á undan Getasi. Þessi lélega ræsinga Getasi var ekki að hjálpa honum neitt en lítur út fyrir þessi í lagi með bílum. Mér fannst hann bara vera að taka á að framar þarna þegar hann fór af stað. Steinar heldur öðru sætinu og núna þetta er krítískur hringur fyrir Steinar en hann er alltof víður hérna í varahlutabeyjunni. Og Eva Arnett kemur þá inn í S-beyjuna sem ég ætla að nefna eftir Ströndin restaurant. Strandarbeygjan, S-beyjan hérna og fer þá inn í Jóker, það hlýtur að vera það en Steinar Nói er búinn að minnka bilið allsvaðalega en Steinar að klúðra Strandarbeyjunni svolítið. Og er það Steinar sem kemur út á undan eða hvað Eva með lokabeyjuna? Já, Steinar Nói Kjartansson leiðir hér í dag. Í þessum fyrsta riðli í opna flokknum. Eva Arnett hefur þá verk að vinna en impressan undirstýr þarna í kubbeyjunni eins og ekki að kalla hana löngu Malbeksbeyjunni. Nú er það bara Geta Skarpavicius sem er farin að pressa á Evu en við sýnist bílinn hjá Geta sig ennþá vera eitthvað skrítinn. Spurning hvort hann sé hreinlega bara í framtíðurinu eða kannski bara brotinn einn afturöxull. Steinar leiðir enn. Ennþá ekki komið hvítt flagg, það er spurning. Eru þá 2 hringir eftir eða hvað? Steinar allavega bara byggja upp forskot hér. Geta skimur inn í Jóker. Og heldur Jakob fyrir aftan sig. Ágúst á Evo-unum augljóslega í einhverju brasi. Hann er ekki á sama hraða og hann hefur verið hér bæði í fyrstu umferð Íslandsmótsins og bikarkeppninni sem fór fram hér í vor. Fáum hvítaflaggið á Steinar Nói sem merkir að það er 1 hringur eftir. Þeir eru að fara inn á síðasta hring hér og Eva Arnett að missa Steinar frá sér en öruggu öðru sætinu Geta öruggur í þriðja eða hvað? Jakob Pálsson með aðeins að minnka bilið. Lítur vel út fyrir Steinar. Jakob aðeins að minnka bilið á Geta sem ekkert til að ágjur af fyrir segja. Steinar Nói Kjartansson
að fara í gegnum strandarbeygjuna yfir endamarkslínuna, kemur í mark í fyrsta sæti, fyrsta riðli í opna flokknum, Eva Arnett Sigurðardóttir í öðru, Geta Skarpavissius aðeins í þriðja sæti í sinni endurkomu, höfum ekkert séð hann keppa síðan í fyrra, Jakob Pálsson á impressunni í fjórða og Ágúst Sverrir Danielsson í einhverju brasi á Evónum í 15 síðasta sæti. Já, allt að gerast hér á rallycross-brautinni en ekki hvað, næst fáum við 1400 flokkinn. Brautin virðist vera bara í nokkuð góðu standi og rjóma blíða í Kapellhrauni, eitthvað sem að ég segi ekki oft. Því miður erum við að gera þessu útsendingu svoleiðis að ég á staðnum, þannig ég ekki að horfa á útsendinguna. Þannig ef ég að tala eitthvað sem að þið ekkert að sjá, þá bara biðst ég afsökunar því. Við gerum þetta svona svo allir hér á staðnum geti notið þess að hafa mig í hljóðkerfinu góða. Jæja, besti tími í tímatökum hér í 1400 flokki. Silvinas Stonís á Hyundaiinum, hann búinn að vera allsráðandi í þessum flokki að undanförnu. Og með næst besta tíma næstur okkur á fremstur áslínu Sölvi Örn Heiðarsson á rauðu og gulu hondunni, þessi tveir hafa verið að berjast. Svo það hinir tveir grænu bílarnir, Ívar Már og Jón Birkir á fremstur áslínu. Og það frábæra ræsingu, sjáið Halldór Ólafsson á sigringnum, hann sömuleiðis með góða ræsingu en svolítið seinni í annan gírinn og dottinn í síðasta sætið. Og upp fyrir hann þá kominn Bergrún Rönn Fönn Alexandersdóttir. Hún var með lélegasta tími í tímatökum alveg eins og í fyrstu umferðinni en síðan náði hún að vinna sig upp í annarsæti í keppnina hægt og rólega yfir daginn en það er Silvina sem leiðir. Sölvi, hann komið með nóg að því að horfa á afturöndan á þessum Hyundai og vill gera eitthvað í þessu. Bergrún kemur inn í Joker. Silvina leiðir enn. Kominn trademark blái reykurinn úr hondunni, það er nú ekki til að hafa áhyggjur af. Smá olíusmitt, það er bara gaman að því og svo berjast þeir á grænu bílunum. Nú er það Jón Birkir á undan Ívari Má og Bergrún farin að pressa vel á Halldór í síðasta sætinu. Er í slagnum síðasta sætið. Halldór að keyra þessa Hondu í fyrsta skipti, mætti bara á Igonum í síðustu keppni í þennan flokk bara til að skora stig og skoraði hann bara alveg dass af stigum. Og þá fer Ívar Már og Jokerinn á grænu kórólunni og hér er Bergrún að tapa hellingstíma fyrir aftan Halldór og Halldór kemur ekki inn í Joker þannig að Bergrún mun halda áfram að tapa. Halldór þarf að venjast þessum nýja bíl, það er talsvert meira afl í Hondunni heldur en Jaguarnum en það er Silvinas sem leiðir enn. Þeir komu í gegnum AB varahlutabeygjuna og svo hún í KFC beygjuna, fyrstu beygjuna. Og Bergrún finnur, Bergrún ætlar að reyna utan á í AB varahlutabeygjunni, það getur verið hættu samt. Og það er ekkert grip, þannig að Halldór heldur bara sætinu og Bergrún tapar á þessu. Þessi riðill farin bara í vaskinn fyrir Bergrúnu. En svoleiðis gerist þegar að ökumenn ná lélegum tímatökum og núna er Sölvi farin að minnka bilið í Silvinas í slagnum við fyrsta sætið. Komaði niður að kubbsbeygjunni, langa malbyggsbeygjan. Silvinas er reynslu mikill ökumaður, veit nákvæmlega hvar hann á að staðsetta bílinn til að halda sæti og svo berast þeir þriðja sætið í gegnum AB varahlutabeygjuna. Jón Birkir á undan Ívari Má og Bergrún ætlar hann að reyna enn eina ferðina utan á og gerir það í AB varahlutabeygjunni. Þar er ekkert grip og Halldór kemur út á undan. Eða hvað? Nei, Bergrún er að halda innri línunni, þá ætti hún að geta þetta inn í KFC-beygjuna eða hvað? Þau eru hlið við hlið, Halldór reynir að loka á hana en hún á nú fullan rétt á þessari línu og náði henni í fyrirbeygjun á undan að mínu mati allavega og kemst loksins fram úr.
inn í Jókerinn á sama tíma fór þá Sölvi Örn á Hondunni. Enn Ívar Már að smekkfylla speklana hjá græna jarðarsnum, það Jón Birkir. Silvenas leiðir enn örugglega. Út úr kubbsbeyjunni koma þeir, þetta stuðar í stuðar inn í AB-varahlutabeyguna. En Ívar Már finnur ennþá enga leiðir fram hjá í slagnum milli grænu bílana. Og Hondan að gefa upp öndina þarna hjá Halldóri, mér sýnist það. Silvenas leiðir, en verður að koma inn í Jóker. Sölvi nægilega nálægt, mér sýnist ekki. Hondan að gefa upp öndina hjá Halldóri, hann að falla úr leik hér. Nei, og svo fór græni slagurinn svona. Ívar Már kominn á undan Jóni Birki. En Silvenas heldur fyrsta sætinu. Vel gert á Silvenas, þeir koma í gegnum AB-varahlutabeyguna, hann ætlar að halda áfram sigurgöngu sinni. Og þá upp í þriðja sæti Ívar Már kominn eftir smá samstuð í strandarbeyjunni. Nei, og Sölvi kominn á undan í loka beygju riðilsins. Sjáið þið þetta! Glæsilegur akstur Sölvi Örn Heiðarsson. Hann var kominn á að sigurgöngu Silvenas og tekur fyrsta sæti hér í fyrsta riðlinum. Silvenas í öðru, Ívar Már þriðji og svo Jón Birkir fjórði á undan Bergrúnu Fönn sem kemur í marki 5. og síðasta sæti. Halldór Ólafsson féll úr leik á Rauða Hondunni. Já. Allt að gerast. Ekki. Hondan að gefa böndina hjá Halldóri, hann að falla úr leik hér. Nei, og svo fór græni slagurinn svona. Og þá upp í þriðja sæti Ívar Már kominn eftir smá samstuð. Þetta var nú vafasamur akstur þarna. Strandarbeyjunni, nei, og Sölvi kominn á undan í loka beygju riðilsins. En Silvenas missir þetta svo bara þarna í djúpu beygjunni, fer og vítt. Glæsilegur akstur Sölvi Örn Heiðarsson. Upp á betri línu og Sölvi segir takk fyrir pent. En Ívar Már fór þarna alveg í afturbrettið á Jóni Birki. Það svona að mínu mati bannað, en það nú gott að ég sé ekki dómari. Þá ætlum við að færa okkur yfir í 1000 flokkinn. Þar að venju með besta tíma í tímatökum. Valdimar Kristinn Árnason á bíl númer 627. Hann var nú að keppa í sinni fyrstu rallikeppni núna síðustu helgi. Nú með næst besta tíma fjæstur okkur, tekur innstu línuna inn í fyrstu beygju. Birkir Rúdsson á bíl númer 629. Svo Jökull Fannar Björnsson í miðjunni nær okkur og bíl 635 var ekki með fjórða besta tíma hér, heldur 5. en Adam Máni Valdimarsson sem þarna á aftærarráslínu númer 669 ákvað að vera í aftærarráslínu frekar en að vera utan á, þannig að það Óskar Ingi Stefánsson sem hérna utan á sem að með 5. besta tíma og á fremstu ráslínu á bláa bílum hérna næstur okkur. Svo á aftærarráslínu næstur okkur Guðbjörg Guðmundsdóttir, við hlið hennar Tómas Orri Kjartansson. Svo Adam Máni Valdimarsson eins og við talaðum áðan, greinilega kom að ryðgaður til leiks hér aftur, hann var nú alltaf í toppslagnum í þessum flokk en á aftærarráslínu hér. Svo það Jóhanna Lorenz Magnúsdóttir á græna bílnum fjæst okkur í aftærarráslínu. Það var verið að græja brautina fyrir 1000 flokkinn.
spurning hvort að brautin sé að fara að verða klár. Það verður áhvert að sjá hvernig slagurinn þróast hér 1000 flokknum að venju skipt í tvennt þar sem það eru svo margir keppendur. Við erum með 8 keppendur hér og svo 9 í seinna hollinu. Þetta er fyrra hollið, fyrsti riðill í 1000 flokki. Ljósin kvikna. Og stuttljós, við erum komin að stað. Valdimar með frábæra ræsingu að venju og mun koma fyrstur á fyrstu beygju. Nær Birkir að halda innirlínunni eða hvað? Nei, Valdimar kominn bílengdina á undan og mun koma fyrstur inn í fyrstu beygjuna. Spurning hvort hann á að halda því. Gerir það Birkir annar. En svo er Jökull Fannar þarna að reyna að fara utan á hann og nær að hanga á þessu í gegnum strandabeygjuna. Vel gert. Adam Máni strax komin upp í 4. sæti. Þetta var hárrétt ákvörðun í honum að ræsa á aftarráðslínu en vera með betri línu inn í fyrstu beygju. Og nú er hann bara farin að pressa á Birki. Tveir bílarnir í Jóker, Jóhanna og Guðbjörg. Valdimar strax að gera það sem hann gerir best og það er að byggja upp fáskot. Jökull annar, Birkir dottirinn í 3. og Adam að smekkfylla speglana hjá honum. Og Óskar Ingi Stefánsson á þessari bláu kórólu. Gera gott mót. Valdimar leiðir. Jökull búinn að vinna sig upp sæti hér á fyrsta hring, upp í annað sætið. Gerði þetta listilega þarna í gegnum strandarbeygjuna og Birkir fer þá inn í Jókerinn sem ég ætla að nefna Caveman Jókerinn en ekki hvað. Og í gegnum kubbsbeyjuna, löngumalgrisbeyjuna fer Valdimar. Birkir kemur út á frábærum stað út úr Caveman Jókernum. Og Jökull er ekkert að leyfa Valdimari að stinga neitt af í fyrsta sætinu. Já, Valdimar leiðir en þá er það Adam Máni sem fór inn í Caveman Jókerinn og kemur út á undan Birki. Þannig að hann er búinn að græða sæti Adam, vel gert. Adam þá komin upp í 3. sætið hérna, farið að dreifa svolítið úr bílunum. Þá er spurning hver kemur inn í Caveman Jókerinn núna. Valdimar kemur úr 1. sætinu, það er einkennilegt en hann er kannski að svara Adami. Og ætti að koma vel út á undan Adam Mána á bílnúmer 669. Gerir það. Þá er það Jökull Fannar Björnsson sem fara að leiða nokkra hringi hér, allavega 1 hring. Og kannski með engan að elta, fer hann hraðar yfir, við bíðum að sjá.
Þá fellur hvíta flaggið. Þannig að Jökull verður að koma inn núna. Og mér sýnist það nú ekki verið með bilið í Valdimar. Spurning hvort hann hafi bilið í Adam. Mér sýnist það að Jökull muni halda öðru sætinu hérna. Gætur þetta eftir, hann er inn í keifmann-jókernum. Valdimar komið fram hjá, Jökull hangir á öðru sætinu hér. Adam þriðji, Birkir Dottinir í fjórða, var með næstbesta tíma í tímatökum. Tæknilega þriðja besta, hann var næstbestur í þessu holni. Þetta eru 8 tölurnar. Og þá komaður í mark, Valdimar Kristinn Árnason heldur áfram það sem frá var horfið. Tekur fyrsta seti hér og 10 stig til Íslandsmeistara. Jökull annar, Adam þriðji og svo var það Birkir í fjórða sætinu. Í 5. sætinu Óskar Ingi Stefánsson á þessum ERS. Svo var það Jóhanna Magnúsdóttir þar á eftir. Svo kemur Tómas Orri Kjartansson og Guðbjörg Guðmundsdóttir rekur svo lestina í síðasta sætinu. Þegar við ætlum að fara okkur yfir í seinna hollið í 1000 flokknum. Besta tíma í B-hollinu í 1000 flokknum, þar að segja næst besta tíma yfir heildina. Og Guðmundur Gauti Ívarsson. Þetta var hörkuslagur þarna í A-hollinu. Valdimar leiddi alveg frá ræsingu og gerði bara það sem hann gerir best. Það er leið og hann tekur fyrsta setið, þá tekur það enginn á honum. Brautin er klár, Ræsel gefur merki og við förum að stað í seinna holni í 1000 flokknum. Eins og segi, á græna bílnum Guðmundur Gauti var með besta árangur í tímatökum. Helena Ósk sem er á yngstu var með næst besta árangurinn, en Guðmundur Gauti nær betri ræsingu og svo er það Helgi Henning á hvíta bílnum sem er í slagnum líka, en Guðmundur kemur fyrstur inn í KFC-beyjuna og kemur fyrstur út úr henni. Og þá er það Ströndin restaurant-beygjan, S-beygjan fræga. Herkill komin upp í annað sæti á undan Helenu og svo er það bíflugan Yngvi Rúnar Högnason, bara ein bífluga í dag. Og Demante Konoveite svo þar fyrir aftan. Það er Guðmundur sem leiðir enn og Helena tapar tíma þarna, ég sá ekki hvað gerðist. En hún er dottin í næst síðasta sætið. Var þetta kontakt þarna í löngu Malbeksbeyjunni, Kubbsbeyjunni svokölluðu, en svo er bara hörkuslagur á fyrsta sætið líka. Guðmundur leiðir, Herkill að pressa að honum. Hver fyrir Njóker? Enginn á topp 3. Jæja, þeir eru allir pollrólegir.
svo appelsínugula bílnum hérna, Óskar Kallubáski. Guðmundur Gauti aðeins að slíta Hergil frá sér en það nú ekki mikið. Þetta mun allt ráðast í jókernum á eftir í trúðgjöru. Og Helena Ósk bara komin inn í putt. Nei, þarna hún. Guðmundur Gauti leiðir á græna bílnum, Hergill annar og Ingvi Rúnar að minnka bílið aðeins í þá og þá fer Hergill inn í jóker. Hugsa hann sé hárrétt ákvörðun, ég held að hann sé með nógu mikið pláss niður í Demante og sérstaklega hjálpar þegar Demante kemur bara líka inn í jóker, þannig að Hergill verður með auðabraut fyrir fram að sig, þannig að þá þarf bara tímatökurhring og freista þess þannig að komast fram úr Guðmundi Gauta. Helena Ósk komið fram úr Demante en ég held að hún eigi eftir að taka jókerinn. Já. Guðmundur Gauti svarar hann strax nei. Og það góð ástæða fyrir því. Hergill Henning í tómu brasi. Stopparna út úr KFC-beyjunni. Og Helena þá komin á undan. En Helena á eftir að koma inn í jóker eða hvað? Jú, hún á það. Þannig að Hergill í þriðasætinu en tapaði þarna sæti til Ingvar Rúnars. Ingvi á bíflugunni hérna í öðru sætinu. Guðmundur Gauti þá komið með gott andrými. En ég sá ekki nákvæmlega hvað gerðist hjá Hergill Henning þarna á bílafílnum. Síðasti hringur Guðmundur Gauti kemur inn í Caveman jókerinn. Hergill Henning að pressa vel á Helenu. Ingvi Rúnar auðvitað eldir inn. Þeir áttu báðir eftir að fara í jókerinn og þeir munu koma út í fyrst og öðru sæti. En Hergill var komin upp að hliðin á Helenu en Helenu náttúrulega fer inn í jóker. Þannig að Hergill heldur þriðasættinu hérna nær að ræsa á fremstu ráslínu þrátt fyrir að hvort hann mista af gír eða hvað það var þarna upp á KFC-beyjunni. Þá kemur hann í mark Guðmundur Gauti Ívarsson. Fyrsta sæti í fyrsta riðli hér í 1000 flokknum, 10 stig. Ingvi Rúnar, flott annað sætið, en Hergill Henning í ykkur brasi með bílinn þarna og nær bara þriðja sætinu. Demante Konoveiti í fjórða, þannig að hún getur ræst að fremstu ráslínu í næsta riðli. Og svo kemur hann Stefán Einar í mark rétt á undan Helenu Ósk sem að lenti í brasi þarna í djúpubeyjunni. Þurfum að sjá betur hvað gerðist þar. Nei, ekki djúpubeyjunni segi ég, heldur í kuppsbeyjunni, löngum Albeksbeyjunni. Þetta var smá snerting hérna upp úr jókernum. Þetta Ingvi, ekki upp úr jókernum, Ingvi Rúnar fer aðeins í afturbretti á Helenu og það nóg til að snúa henni. Færum okkur yfir í úlingaflokkin. Fyrra hol með besta tíma í úlingaflokknum, Alex Jamil Atlason. Alveg sem hann gerði í fyrstu umferðinni.
með næst besta tíma í aðeins sinni þriðju keppni. Elías Páll Pálsson með rásnúmer 31 á bláa bílnum í miðjunni og með þriðja besta árangur hér, magnaði tími í tímatökum. Sigrún Helga Ragnarsdóttir aðeins í sinni fjórðu keppni held ég á rauða bílnum með innstu línu inn í fyrstu beygju, þannig að spurning hvernig Citroeninn ræsir. Og svo á gula bílnum Elvar Smári Reynisson með rásnúmer 28 og svo svörtu bílarnir hérna nær okkur í afturráðslínu. Það er Elísa Rún Hilmarsdóttir nær okkur og svo Sighvatur Óli Þorsteinsson við hlið hennar. Og svo er það Sigurður Ágúst Alfreðsson á hvíta bílnum í miðjunni í afturráðslínu. Og svo er það Sigurður Almar Guðnason á appelsínugula bílnum í afturráðslínu. Og svo ein í þriðju ráðslínu, Elisabeth Ástrós Geirsdóttir. Já, þá er spurning hvort að brautin sé klár. Þá getum við farið að ræsa. Og kom eftir það ljósinn kviknaði flokkur fyrra Holm fyrstu riðil. Og í seinni fasanum er það Alex Jamil sem að nær hraðanum upp eða hvað? Elías, nei, Alex aðeins smá snerting. Nær Alex að halda stjórn á bílnum upp úr djúpubeyjunni, KFC-beyjunni. Hann gerir það, kemur fyrstur upp úr henni og þá allt í henni upp í annarsætið komið Sigurður Ágúst Alfreðsson. Og svo er Sigrún, henni snúið þarna, það er Sigurður sem fór aðeins í hana, sýndist mér. En Alex að koma með frábært fórskot og það eru bílar stopp í djúpubeyjunni en vonandi enginn á toppnum, þannig að þeir ættu bara að geta haldið áfram, við bíðum og sjáum. Alex leiðir. Og Alex núna kom með þægilegt fórskot og er með bíla fyrir aftan sig sem voru talsvert hægar en hann í tímatökum, þannig að hann ætti að geta byggt upp fórskotið hér. Sigurður Ágúst annar, Sigurður Almar þriðji. Svo loksins haldaði áfram þarna Elísa Rún og stærsti lúserinn þarna er úr þessu ökumæðurinn sem var með næst besta árangur í tímatökum hér, Elías Páll Pálsson á bláa bílnum fyrir Jóker sem var líka mistök hjá honum, átti ekki að elta Elísu þarna, vill hafa auða braut fyrir framan sig. Svekkjandi fyrir Elías þarna, en Alex Jamil, já það styttist í að hann fari bara að hringa Elías. Elísa Rún, hún ætlar nú ekkert að gefa þetta neitt hér, en frábær framúrakstur hjá Elíasi Páli Pálssyni í AB varahlutabeyjunni. Svo strax kemur Alex sem að leiða þessa keppni. Farið að dreifast vel úr bílunum hér eftir kaosið í fyrstu beyjunni. Svo er Elvar Smári á gula bílnum að reyna að fara fram úr hérna í KFC-beyjunni, djúpubeyjunni. En kemst ekki fram úr Sighvati Óla svo auðveldlega. Alex Jamil búinn með Jókerinn, leiðir samt nokkuð örugglega. Svo er eitthvað snúið ofan í KFC-beyjunni, það er gulum flöggum veifað þar. Það hafi verið Elísa, nei, það er ennþá gulum flöggum veifað. Þetta hafi ekki verið Sighvatur Óli eða nei, þetta var Elisabeth sennilega. Þá er Alex byrjar að hringa, komið fram úr Elisabeth, nei, fram úr Elísu. Það hefur verið Elisabeth Ástrós sem að snerist þarna í KFC-beyjunni en hún er komin aftur á stað, held ég. Þarna kemur hún með 13. Jæja, Alex Jamil algjörlega pakkaði þessu saman hérna eftir kaosið í fyrstu beygju. Vantaði að hafa Elías Pál og Sigrúnu Helgu í þessum slag. Sigrún Helga kominn langt á eftir en henni var líka snúið aðeins þarna út úr fyrstu beygjuna, já, fyrir strandarbeygjuna sem er S-beygjan. Elvar Smári kemst ekkert fram hjá Sighvati Óla með rásnúmer 77 þegar Alex Jamil byrjar sinn síðasta hring hér í fyrsta riðli. Nei, og svo er kaos hérna í strandarbeygjunni.
að fara hægt. Það Sigurður Almar og að tapa sæti, hann svo sem ekki að tapa sæti því að Elísa Rún á bílnum með 20 hring á eftir. Og enn reynir Elvar Smári á gula bílnum að komast fram úr Sighvati Óla á svarta, kemst ekki fram úr fyrir Njóker. Og þá það flaggið að falla. Alex Jamil Atlason stendur uppi sem sigurvegari hér í fyrsta riðli. Í öðru sæti frábær árangur Sigurður Ágúst Alfreðsson og Sigurður Almar Guðnason kom svo alveg í skottinn á honum þarna. Elísa ekki að koma í mark í fjórða. Og svo það 77 Sighvatur Óli og þar á eftir Elvar Smári Reynisson. Og Sigrún Helga náði að minnka bilið alls svaðarlega eftir að hafa tapað helling á fyrsta hring. Og svo loksins kemur Elías Páll Pálsson á bílnum með 31 í mark. Alex Jamil var ekki með bestu ræsinguna. Elías Páll var með frábæra ræsingu en tapar svolítið á því. Kaosið byrjar snemma í djúpubauginni. Og já, Elvar Smári fer ekki fyrir Elías Páll. Þetta bara kaos, ég myndi nú ekki kenna neinum þetta. Það nú bara 3 bílar að reyna að vera á sama stað á brautinni. Já, leiðindaratvik þarna í KFC-beyginn á fyrsta hring. Svo var Elisabeth Ástrós með smá dans fyrir okkur þarna síðar. En Alex Jamil Ásgeirsson í algjörlega annarri deild en það vantaði líka svolítið slaginn fyrsta seti. Hann þurrkaðist út þarna í fyrstu beygju. Þá förum við í seinna hollið. Þar með besta árangur í tímatökum var Leo Geirsson á bílnum með 27, hvíti bílinn í miðjunni fjær okkur og á hvíta bílnum nær okkur í miðjunni Alexander Breki Þrastarsson. Með næst besta árangur, þriðja besta árangurinn var á bláa pólóunum Friðrik Líndal Antonsson og svo á fremstur áslinu næstur okkur Guðni Hrafn Baldursson. Á aftari ráslínu fjæstur okkur Þröstur Breki Hlífarsson sýnist mér og svo það hvítu bílarnir í miðjunni. Fjær okkur bílnum með 59 Guðmundur Baldvin Stefánsson og svo Ari Fritz Ingvarsson nær okkur í miðjunni á aftari ráslínu og næst okkur á aftari ráslínu Edda Björk Guðnadóttir og svo ein á þriðju ráslínu Aðalheiður Ósk Sigfúsdóttir. Úlingaflokkurinn að sjálfsögðu skiptur í tvennt líka. Einu flokkur hér í dag þar sem eru nákvæmlega allir sem að kepptu í fyrstu umferðinni. Ekkert færri og ekkert fleiri. Það er alveg sömu keppendur. Þannig að þetta eru þessi 2 flokkar, 1000 flokkurinn og úlingaflokkurinn sem að skiptast í tvennt. En svo í úrslitunum í lok dags munu náttúrulega bara allir bestu keppa í A-úrslitum og restin í B-úrslitum. Þannig að það verður alvöru veisla. Það er spurning hvort að brautin sé klár. Allt að gerast hér. Ég vil auðvitað þakka öllum þessum frábæru fyrirtækjum sem við sjáum á skjánum fyrir að gera okkur kleift að vera með þetta allt saman í beinni hér. Svo nú að gera að mæta bara svæðið hér, kíkja á okkur eitthvað tíman í dag í rjómablíðunni hér í Kapellurhrauni. Ég hef aldrei séð svona marga stuttermaból hér á rallykrossbrautinni. En brautin er klár, þannig að við ætlum að ræsta seinna holl í úlingaflokki. Ljósin kvikna. Flott
vinstra hjá Guðna Hrafn, en svo eru það hvítu bílarnir handa fyrir aftan. Ari Fritz líka með frábæra ræsingu og getur lítið gert í því af aftæri ráslínu. Og svo verður þetta bara kaos svona í KFC-beyguna. Og komin á hliðina. Hægasta velta sem ég séð, þetta Björk Guðnadóttir, og þetta verður því væntanlega rauðflaggað. Þetta Björk á bíl nummer 82 komin á hliðina. Og þá munum við þurfa að endurræsa hér. Þetta var í rauninni bara snúningur hjá Eddu þarna, var komin í 180 gráður og fer svo löturhægt á hliðina. Hefði hún verið með læst framdrif og beigt á þessa móti, þá hafði þetta ekki verið neitt vandamál. Sýnist þetta vera að klifra upp úr Aigóunum. Þetta klaufalegt hjá Eddu, beygir þarna fyrir tvo bíla, gerir bara ráð fyrir að sé enginnar, en hefði sennilega átt að vita betur. Þegar það ræsa nýju bílar, Edda komin upp í bílnum, löðrandi létt á bárunni, en óheppilegt fyrir Eddu að enda þarna á hliðinni, því að eins og ég segi, þetta var nú aðalega bara 180 gráðu snúningur. En svona er þetta, svona gerir kaupin á Eyrinni. Það verður allavega, það er nú ekki stóra tjónið á Aigóunum. Aigóun komin á hjólinn. Ég hugsa að þetta sé nú það lítið tjón að það er bara hægt að keyra þetta inn í pit. En Edda getur þá ekki tekið þátt í endurræsingunni því miður. Það þarf að laga einhver dekk og vesennast ofan í KFC-beygjunni, þannig að þetta mun taka tíman að tvenna.
Guðnadóttir. En bara gaman að því, önnur veltan hennar á tímabilinu ef maður rétt. Valt hún ekki hérna í bikarkeppninni líka í vor. Enda hún nú Guðnadóttir, þetta eru torfærugenin hann í Vestmannaeyjum. En þá sýnist mér nú dekkin vera komin sirka á sinn stað þarna í KFC-beyjunni. Jæja, þá eru öryggisbílar að koma sér á sína staði. Við ættum að geta farið að ræsa þetta hvað á hverju. Það endurræsing í seinna holli í unglingaflokki. Þá þurfa þeir að gera þetta allt aftur, þurfa þau að gera þetta allt aftur. Komið merki frá stjórnstöð, við getum farið að ræsa. Ljósin kvikna. Hver verður með bestu ræsinguna að þessu sinni? Það aftur Guðni Hrafn sem langbesta viðbragðið en Jaresin hægar af stað heldur en hinnir. Og það því Alexander Breki sem kemur fyrstur að fyrstu beyjunni en með ytterlínuna og það ekki góðs viti. Og það því Leo Geirsson sem kemur fyrstur út af fyrstu beygju, Alexander annar. Og svo Guðni Hrafn í þriðja. Og upp í fjórðasæti komin Ari Fritz Ingvarsson á undan pólónum hjá Friðriki Líndal. Enginn af topp 7 inn í Jóker. Afhaliður Ósk Sigfúsdóttir komin svolítið á eftir hér í gegnum fyrstu beygjarnar. En Leo Geirsson, við höfum séð þetta áður og svo snýst hann þarna löðrandi léttur á bárunni Guðmundur Baldvin Stefánsson. Það verður einhver að vera í því. Efstu tveir aðeins að slíta sig frá. Guðni heldur þriðja. Svo Ari Fritz farin að pressa á hann. Jæja, fer einhver á toppunum inn í Jókerinn núna, inn í Caveman Jókerinn. Að fara í gegnum strandarbeyguna hér. Ströndin, restaurant og bar. Að styðja við okkur. Og enginn inn í Jóker af toppökumönnunum hér, áhugavert. Þeir komið gegnum Kubbsbeyguna. Leo Geirsson leiðir í gegnum afdjavarahlutabeyjuna, Alexander Breki annar, Guðni Hrafn þriðji, Ari Fritz fjórði og svo á pólónum það Friðrik Líndal Antonsson. Þá styttist í að fara að hringa aðalheiði. Jæja, nú hlýtur einhver að blikka. Guðni Hrafn, ákveðin lestastjóri þarna, þeir eru alveg í afturstjórnum á honum og Guðni fer inn í Jóker og það leysir þá Ara Fritz og Friðrik Líndal á pólónum. Leo Geirsson leiðir en og farin að byggja smá forskot á Alexander. Alexander náttúrulega bara í sinni þriðju keppni en strax að berast á toppnum hérna og svo getur þetta verið tækifæri fyrir Friðrik. Þeir eru að hringa aðalheiði hérna og ætla Friðrik að taka hakkinin á þetta, ætla að reyna utan á en nei, nær ekki að nýta sér þetta en ég kann að meta hugsunarháttinn.
Ari Fritz heldur sætinu. Og þá kemur Alexander Breki inn í Joker. Og Ari eldir. Að svara Guðna. Og ætlar að fresta þess að vera á undan, en Ari náttúrulega tapaði tíma að ná að hringa. Kannski var þetta ekki rétt ákvörðun að taka Jokerinn núna. Nær hann að fara fram úr Guðna. Þetta verður tæft. Guðni á utanverðunni og það ekki góðsviti í kuppsbeygjuna. Eða hvað, smá aftanákersla þarna, en Ari heldur kontról á bílnum og heldur sætinu. Þá spurning hvort að Friðrik Líndal á pólóunum geti nýtt sér þennan slag og teygt bílið upp. Hvíta flaggi að fara á loft núna, þannig að það bara 1 hringur eftir, þannig að Friðrik verður að koma inn núna. Leo Geirsson sömuleiðis og gerir það. Alexander Breki þá öruggur í öðru sætinu og mun ekki ná því fyrsta. Leo það langt á undan. Friðrik inn í Joker. Þetta verður tæft. Horfum á bláa bílinn inn í Jokernum. Því að þeir eru í hörkuslag þarna fyrir aftan og það að hægja á Ara að þurfa að vera að blokka Guðna Hrafn og Friðrik geti nýtt sér það, að koma út úr Jokernum hérna, út úr Keifmann Jokernum, inn í kuppsbeygjuna og Friðrik Líndal Antonsson upp 2 sæti á einu bretti, frábær akstur upp í 3. sætið og Guðni Hrafn sem átti frábær ræsingu þá dottinn í 5. og mun ræsa á annarri ráslínu í næsta riðli. Geggjaður akstur hjá Friðrik, kominn upp á fremstu ráslínu fyrir næsta riðil. En fyrstur og fremstur Leo Geirsson, í öðru sæti Alexander Breki Þrastason, þessir 2 í svolítið annari deild bara. En Friðrik Líndal Antonsson verður gaman að sjá hvort hann komist í þá deild hér í næsta riðli. Ari Fritz að fara svolítið vítt í strandarbeyjunni, sleppur með þetta og Guðni Hrafn Baldursson í 5. sætinu. Næstur kemur þá Þröstur Breki Hlífarsson á rauðabílnum. Og svo eftir snúningin Guðmundur Baldvin Stefánsson misti stjórn á bílnum hann strax á fyrsta hring í kuppsbeyjunni og Aðalheiður Ósk Sigfúsdóttir þar á eftir, en sennilega komin 2 hringi á eftir. Við höldum áfram í unglingaflokknum, en núna það byrjendurnir. Það hægt að skrá sig í sérstakann byrjendaflokk sem mjög sniðugt. Við sjáum það helsta sem gerðist hér í P-hollinu. Þetta hefði verið epíst, hefði Friðrik tekist að taka Hakkinen á þetta. Schumacher Hakkinen á Spa árið. Þeir nýttu sér það að vera að hringa og Hakkinen fór þannig fram úr Michael. En það gekk ekki alveg að þessu sinni. En Friðrik með frábæran akstur á pólóunum í þessum riðli. Jæja, þá það byrjandaflokkurinn með besta árangur þar í tímatökum. Brynjar Þór Hannesson á rauðabílnum í miðjunni fjær okkur. Og svo við hlið hans Eyþór Atli Jóhannsson með næst besta tíma í tímatökum. Kristján Ísak Jónsson á hvítabílum næstur okkur með 3. besta tíma og 4. besta tíma náði Guðmundur Þormar Þórsson. Það eini alveg nýliðinn í þessum flokk, að keppa í sinni fyrstu keppni. Sonur Þór Þormars Pálssonar, torfæru Legends. Þannig að það spurning hvort að hann, Guðmundur Þormar, verði með einhverja torfærutakta hér í dag á bláa bílnum í fremstu ráslínu. Við skulum vona ekki, því að ægóarnir ekki svo segir í því. Nú í aftari ráslínu í miðjunni á bláa bílnum Erla Björt Árnadóttir, við hlið hennar Margrét Rún Sigvardsdóttir á rauða bílnum og svo á appelsínugulum bílnum fjærstur okkur Siggeir Sölvi Benediktsson og næstur okkur í aftustu ráslínu Bjarmi Dagur Pálsson. Þá brautin klár og ég held að við séum bara að fara að kveikja á ljósum. Ljósin kvikna. Byrjandaflokkur að fara að stað í fyrsta riðil og frábær æsing hjá Eyþór Atla en nær ekki að nýta sér það, spólar aðeins svo mikið, þannig að Brynjar Þór sem kemur fyrstur á fyrstu beygju en Guðmundur Þormar fer fyrir aftan.
og kemur út úr fyrstu beigjunni í 3. sætinu og svo smá kaos þarna fyrir aftan, en það nú bara gaman að því að tappa mestu þarna Kristján Ísak sýnist mér, dottinir í 3. síðasta sætið, en Brynjar Þór leiðir, Eyþór Atli annar, Guðmundur Þormar 3. í sinni fyrstu keppni, Margrét Rún komin upp í 4. sætið og svo er það Siggeir Sölvi af efstustu ráslínu komin upp í 5. Svo fara þeir 2 inn í jókerinn, Kristján Ísak og Erla Björt eldir. Erla Björt á dottin niður í síðasta sætið en freistar þess að vinna sig upp. Við sáum það í fyrstu keppni að það var mjög fljótt að byggjast upp bil milli ökumanna hér. Spurning hvort að hvernig það þróast með tímabilinu, en það er Brynjar Þór sem leiðir á undan Eyþóri. Það var náttúrulega mjög áhugavert að það var Bjarmi á bíl númer 88 sem var hraðastur í fyrstu keppnum, lenti svo í harkalegri veltu við steypuvegg og hefur aðeins hægst á honum eftir það. Situr hér í, hvað er það, 7. sæti, 7. sæti? Nei, 7. Og aðeins víður í KFC-beigjunni er þarna Kristján Ísak á hvíta bílnum, en sleppur alveg með það. Enginn af toppaukumunum að fara inn í jóker, Bjarmi Dagur ætlar að gera það. Þannig að það er ennþá bara Brynjar Þór sem er að leiða hérna af stakri snilld. Allir þessir ökumenn eru náttúrulega kornungir og Guðmundur Þormar aðeins að missa stjórnina í gegnum AB varahlutabeygjuna, sleppur með þetta, framendin aðeins að fara frá honum, en svo aðeins meira að missa stjórnina á bíl númer 48, Margrét Rún Sighvatsdóttir, en hún græjar þetta á núleitni. En fer þá hægt inn í KFC-beygjuna og Bjarmi Dagur verður að komast fram úr, en hann ætlar að gera það utanverðu og það geti hægt á honum, og gerir það svo sannarlega. Já, Bjarmi er bara stopp ofan í fyrstu beygju, KFC-beygjunni. Þetta gekk nú ekki betur en svo. En ætti nú að vera á hjólunum, hugsa ég. Ég sé ekki honni í KFC-beygjuna hérna úr stjórnstöðinni. Þarna koma þeir 2, Kristján Ísak og Bjarmi Dagur. Allt í góðu. Og Guðmundur Þormar Þórsson, en ekki hvað, og svo kemur bíl, fariði varlega, já, vel gert hjá Siggeiri Sölva. Guðmundur Þormar kominn á toppinn í fyrstu tilraun sinni í rallycrossi. Þetta er allt í blóðinu, þeir fíla það að vera á toppnum þessi kappar. Það var nú tiltölulega létt velta, vonandi að sé í lagi með kappan. Mér heyrist mögulega við munum þurfa að endurræsa, voru ekki allir búin með jókerinn. Við byggjum að sjá við skulum nú reyna að forðast það. Það voru nú komið það mikið að bil milli ökumanna. Ættum að vonandi að geta komast upp með að endurræsa ekki, vorum búin að fara það marga hringi. En Guðmundur Þormar kominn út úr bílnum, getum gefið honum gott klapp sem að sitjum heim í stofu. Þó að sé enginn inni á degi sem þessum, en það er eins og það er. Guðmundur Þormar Þórsson í sinni fyrstu keppni var búinn að fara ansi nálægt þessum dekkjavegg nokkrum hringjum fyrr. Já, svo er þetta ansi komískt þarna sem gerist hún í KFC-beygjunni milli Kristjáns Ísaks og Bjarma. Kristján Ísak reynir svo að fara aftur af stað og bombar þá aftur inn í hliðina á Bjarma. Já, upp og áfram. En er þetta ekki bara rétt að skipta einhverja spinnur og dót hann að vinstra megin að framann og upp og áfram með þennan Aiko? Það held ég.
þá þurfum við að fara að endurraða. Veit nú ekki af hverju við erum ekki byrjaðir á því. Allt starfsfólk verður að hlaupa af stað í staðinn fyrir að fara að endurraða. Hækon hefur nú séð betri daga, það þarf að fara í framrúðuskipti og eitthvað í framhjólabúnaði, en þeir hafa nú séð að verra Akureyringarnir. Þá ætti brautin að vera klár fyrir enduræsingu. Öll vinnan sem að þessir unglingar unnu hér í tilraun sinna áðan farið til einskins. Því að nú þurfum við að gera þetta allt aftur. Ljósinn kvikna, enduræsing í fyrsta riðli í byrjandaflokki. Og það stað fyrir aftur og nú er það Brynjar Þór sem að tekur langbestur ræsingun og kemur langfyrstur að fyrstu beginni. Nú vantar náttúrulega Guðmund Þormar hliðina á honum, þannig að hann ætti að vera með, nei, ég sé nú dekkin aðeins hreyfast, en nei, það eru flest allir komnir hann upp og á tveimur hjólum, komið bara langleiðina til áhorfenda.
er hann Kristján Ísak Jónsson, löðrandi léttur, en ætti nú að þetta eru reynda vörubíladekk, hérna gæti hafa tjónað Eikóin eitthvað, við bíðum að sjáum. En að venju er það Brynjar Þór sem að tekur aftur forystu, Eyþór Atli á eftir. Svo er spurning, jú, er ekki eitt stoppbíl í skálinu, er það Siggeir Sölvi á appelsínugula? Nei, hann er hér. Það er einhver bíl ofan í skálinni, er það, nei, og 48 upp í dekkin og sleppur með þetta! Ólseig, Margrét Rún, segi ég. Hún fór ekkert á toppinn. Nú er búið að rauðflagga þetta hérna eða hvað? Eru komið rauð ljós? Ég átta mig ekkert á þessu. Það er einhver stoppbíl þarna, hann er ekki á toppnum. Það er rauðflagg, það hafi ekki allir séð rauðflagginn. Þetta getur verið stórhættulegt. Það eru rauðflagg. Og þá eru þið öll í tómu brassið að hægja á bílunum. Þetta er svona þegar það eru blikkandi rauð ljós en ekki neinn rauðir fánar af einhverjum ástæðum. Og þá þurfum við að endurræsa aftur. Já, mér skilst að þetta hafi nú verið trjáturumbur þarna ofan í KFC-beginni. Það er helviti gott. Frá öllum þessum stóru og miklu trjám sem eru hér í Kapellurhrauni. Góður. En Kristján Ísak, löðrandi léttur og þarna eru þeir helviti góður með drumbin. Hvaðan kom þetta apparat? Þetta er ótrúlegt. En þá endurræsum við aftur í byrjendaflokkinn.
Já, þá held ég að brautin sé bara að fara að verða klár. Krakkarnir, byrjendurnir komnir á ráslínu aftur. Ef þetta heldur svona áfram þá getur bara Guðmundur Þormar tekið þátt í næstu endurræsingu. Þetta getur hann það ekki, en ég segi svona. Jæja, þá þarf Brynjar Þór að gera þetta allt aftur. Hann er búinn að leiða hér 2 riðla í röð, en það hefur ekki gilt. Ljósin kvikna í byrjendaflokki. Mjög stutt ljós hjá Jóhanni Ræsi að þessu sinni og Kristján Ísak með frábæra ræsingu, en það er Brynjar Þór sem er með bestu línuna inn í KFC-beyguna. Það var spurning hvernig það fer allt saman í kaosinu þarna ofan í djúpubeygunni. Jú, þau koma öll þar upp úr. Nei, Bjarmi að fá smá snúning hérna frá Kristjáni, en allir löðrandi léttir. Það er enn og aftur Brynjar Þór sem að leiðir. Bjarmi Dagur inn í Jóker, Erla Björt eldir. Og nú er Eyþór Atli aðeins nær Brynjari Þór. Og Siggeir Sölvi svo í 3. sætinu. Bjarmi heldur Erlu fyrir aftan sig hér í gegnum AB varahlutabeygjuna, en er það Brynjar Þór sem að leiðir á rauðabílnum. Eyþór Atli í öðru, Siggeir í 3. og svo er það Margrét Rún þarna í 4. sætinu. Það fer nú að vanta nokkra varahluti á ækofun hjá Margréti, vantar eina afturrúðu og framstöðara og svona þetta helsta. Þá er það Kristján Ísak sem fer ofan í Jókerinn. Brynjar Þór í toppmálum í 1. sætinu, en aftur Eyþór Atli bilið ekki jafn mikið núna og Eyþór aðeins að slæta þarna játt að KFC-beygjunni, en ekki til að hafa áhyggjur af. Og svo er Bjarmi og Erla að nálgast Kristján Ísak. Þessi tveir búin að elda grátt silfur svolítið þennan morguninn. Sjáum hvernig þetta fer allt saman. Siggeir Sölvi á appelsínugula bílnum ennþá í 3. og svo kemur hann inn í Jóker. Eyþór Atli, Siggeir eldir, þannig að það verður ekki breyting á sætum þar. Nema Margrét Rún komist fram úr Siggeir sem hún ætti að gera, en Margrét á þá eftir að fara í Jókerinn. Brynjar þá núna komið gott forskot í 1. sætinu, en á eftir að koma inn í Keifmann Jókerinn. Erla Björt þarna í síðasta sætinu að pressa vel á Bjarma. Og uppilegt, ég myndi mæla með fyrir Erlu ekki að taka Jókerinn svona snemma næst, því hún virðist vera með ágætis hraða í braut. Brynjar Þór kemur ekki inn í Jókerinn núna. Það var hann búinn með hann, bíl númer 87. Nei, hann á eftir að koma inn. Þannig að það getur verið mistök, því Eyþór Atli, hann er byrjar að minnka bílið alls svaðalega núna á bíl númer 78 og hann er búinn með Jóker. Þannig að þetta getur verið áhugavert. Margrét inn í Jókernum hér, kemur út á eftir Siggeiri. Sýnist og Brynjar vera með þetta, en ef Eyþór Atli nær að finna örlítið meiri hraða hér, þá getur þetta gengið. Og Margrét svolítið vilt hér í AB varahlutabeygjunni og Brynjar viltur í Strandarbeygjunni, en kemur inn í Keifmann Jókerinn. Og nær hann halda þessu, þeir eru að byrja síðasta hringinn. Brynjar Þór, jú, ætti að hanga á þessu. Gerir það. Vel gert hjá Brynjari. Heldur 1. sætinu á undan Eyþóri Atla. Siggeir öruggur í 3. Og svo Margrét þar á eftir. Svo koma þau 3 svona nánast í hnapp hérna. Kristján Ísak í 3. síðasta, svo Bjarmi á undan Erlu. Og hérna koma þau í mark, fyrsti riðill loksins að klárast.
og það Brynjar Þór Hannesson sem kemur í mark í fyrsta seti á undan Eyþór Atla Jóhannsinni. Sigurgeir Sölvi Benediktsson í þriðja seti á undan Margréti Rún Sighvatsdóttur og Kristján Ísak Jónsson kemur þar næstur á eftir. Á undan Bjarma Pálssyni og svo í síðasta seti Erla Björt Árnadóttir. Þegar við færum okkur þá yfir riðil númer 2. Eins og ég segja, það eru 3 riðlar pluss úrslitariðillinn, þannig að samtals 4 riðlar og það verður pása hér eftir annan riðilinn, ég nokkuð vissum. Þá ætlum við að færa okkur yfir í opnaflokkinn aftur, annar riðill. Það ekki rétt á mér, það verður pása hér eftir akstur í öðrum riðli, heldur betur. Og verður gaman að sjá hvernig gengur að getast núna, hvort þetta var einhver bilun hjá honum áðan eða hvað á pólóunum. En það var Steinar Nói Kjartansson sem stóð uppi sem sigurvegari í þessum fyrsta riðli. Í öðru seti í fyrsta riðlinum Eva Arnett Sigurðardóttir á impressunni í miðjunni og þriðji Geta Skarpavissius næstur okkur hér á fremstu landslínu á þessum stórmagnaða Volkswagen Polo. Og svo í fjórða festur okkur á fremstu landslínu Jakob Pálsson, en Ágúst Sverrir Danielsson á Evónum var í einhverju brasi. Vonandi bíllinn kominn í lag, við bíðum að sjá. Þá brautin að fara að vera klár. Brautin klár. Jóhann rís á fætur. Hefur fyrir því blessaða drengurinn. Kveikir ljósin, annar riðill í opnaflokki. Bara keyra í dag á framdrifinu. Aftur það Eva Arnett Sigurðardóttir sem að tekur hólshottið svokallaða inn í KFC-beiguna og kemur fyrst út úr henni. Steinar Nói annar og Ágúst Evóin kominn í lag. Verður gaman að sjá hvað hann getur gert hér í öðrum riðli. Jakob svo í fjórða og Geta bara á framdrifinu. Hann vissulega með heimsins hestöfn þarna. Steinar Nói fyrir henni Jóker strax í fyrsta hring. Það getur verið feill, því hér hann að fara að lenda fyrir aftan Jakob Pálsson. Rykið að aukast í Kapelluhrauni skiljanlega í rjómablíðunni og þetta geti verið tækifæri fyrir Evu Arnett að taka fyrsta setið. Því ekki hlindur þessari strategíu hjá Steinari Nóa að fara svona snemmin í Jóker úr öðru setinu. Verður að bíða eftir að bil opnist fyrir aftan. Nú þegar við erum með þessar rúmlega 500 hestafla græjur og þá loksins fáum við eitthvað almennilegt ryk. Það nú plúsinn við Ægóana, þeir hafa ekki afli til að spóla. Og Ágúst inn í Jóker, hér hann bara svara Steinari Nóa held ég og Jakob eldir. En nær Ágúst, nei Ágúst bara svo hægur í Keifmann Jókernum. Fór aðeins og djúpt þarna í fyrstu beigjunni í Jókernum og kemur út fyrir aftan Steinar Nóa. Frábæra fréttir fyrir Steinar og hann þá með auðabraut núna. Nú verður Eva Arnett að leggja allt í sölurnar og fara inn strax á þessum hring.
Ágúst þriðji, Steinar annar. Steinar alltaf með áhugaverða línu hérna í gegnum AB varahlutabeygjuna. En Eva Arnett núna að koma niður að Ströndin Restaurant Pub beygjunni, S-beygjunni. Og fer væntanlega inn í Jóker, en Steinar er kominn ansi nálagt. Eva Arnett og ný Jóker. Og nær Steinar sem mér sýnist það. Þetta er það hægt hann inn í Jókernum. Steinar er komið með þetta og Ágúst mögulega líka. Ágúst upp í og kútveltur Evóinum! Nei! Uss bara, þetta voru 2 hringir. Ég minn eini. Vonandi að sé í lagi með Ágúst Sverrir Danielsson. Hún gerir nú ráð fyrir því. En Evón hefur séð betri daga. Og þá er spurning hvort að allir voru hreinlega búin með Jóker eða voru við ekki búin með nógu marga hringi. Það voru allir búin með Jóker, það er spurning hvort við getum látið úrslit standa eins og þau voru. Ágúst kominn út úr bílnum, sem betur fer. Þetta er ein harkalegasta velta sem ég hef séð í opnaflokknum. Það er nú sjald séð að sjá veltur í opnaflokknum. Og þarna missir Ágúst stjórnun á bílnum bara alveg sjálfur. Orðinn spenntur að sjá Eva Arnett þarna inn í Jókernum. Ágúst sá að það var tækifærið þarna. Já, þetta var alvöru, hann slætar bara þarna, er komin í aðeins og mikið slæt, fer að leiðrétta bílinn og yfir leiðréttir hann. Við munum þurfa að endurræsa opnaflokkinn því að við vorum bara einfaldlega ekki komið nógu marga hringi til að megi telja flokkinn til Íslandsmeistara. Það voru vissulega allir búin með Jóker en það er bara ekki nóg. Svo þarf að fjarlæga Evóin úr braut. Rosaleg bylta hjá Ágústi Sverrir Danielsinni. Það er spurning hversu illa hjólabúnaðurinn kom út úr þessu. Það kemur þungt högg þarna á vinstra afturbretti. Þess vegna er bíllinn svona afmyndaður þar, en það þarf ekkert endilega að vera að það stoppa hann í að keyra. Þetta snýst nú aðalega hvort að dekkin sé á sínum stað. En svo veit maður heldur ekki hversu djúpur varahlutalagerinn er. Þetta er þægilegt úr að kútvelta þessum ækofum hérna. Það eru 40 svoleiðis bílar hér í varahluti. Skulum fylgjast með þegar hann kemur á liftaranum hérna inn í pit. Hvernig þetta lítur út. Það er náttúrulega löngu leiðina, þannig að við sjáum þetta nú ekkert sérstaklega vel hérna frá stjórnstöðinni. Þegar við förum að raða þeim 4 sem eftir eru á ráslínu og getast náttúrulega haltur bara á framdrifinu á pólóunum. Þetta væri fínasti bíll það bara í 2000 flokkinn hjá Getas með brotið afturdrif.
sýnist mér nú brautin fara að verða nokkuð klár. Þessir sem 4 eftir eru komnir á ráslínu. Það sá nú þarna, þetta allt tjón á Evoinn. Svekkjandi fyrir Ágúst þarna. Þetta náttúrulega bara hans 3. keppni á þessum bíl. Þessi Evo hefur fengið að finna fyrir því, það óvænt að segja það. Lenti illa í dekkjavegnum með einn Honda bíl í hliðina á sér. En mér sýnist nú tjónið aðalega að vera bara á yfirbyggingunni hérna. Það er nú spurning hvort að veltibúri sjálft sér hreinlega að bogja þarna fyrir aftan aðalbúa vinstra megin. Þeir þurfa að kíkja á þetta. Jæja, þá ætti brautin að vera klár eða hvað? Það eru komin græn flögg alls staðar. Við sjáum frekari myndir af Evounum. Við förum að sjá þær. Þeir eru farnir að kíkja á þetta allt saman. Servisliðið hjá Ágústi Sverri. Brautin er klár. Eða hvað? Fjóri bílar á ráslínu geta skarpa við séu sérna næstur okkur ef Arnett Sigurðardóttir í miðjunni. Jú, þessi Evo er ansi hreint beyglaður. Það er spurning hvort hann veltibúrið slapp. Þá er spurning hvort að ef Arnett nái enn eina ferðina að fara mikið að sjá Bifreiðinni. Ég myndi að halda það. Það er ótrúlega klart og ef Arnett er gott viðbragð. Lína bakkri og hún komið bara bílengd á undan Steinar Nóa hér. Nú verður Steinar Nói að vera taktískur með jókerinn. Hann var að gera þetta vel áðan. Og Getas að ná, nei, Jakob er á undan Getasi. Þessir 2 bílar sennilega bara mjög áþekki núna, lítið tjúnuð 400 Impressa og ótrúlega tjúnaður framhjóladrifin Polo. Steinar Nói, hann ætlar að reyna bara utan á í gullbeginni, það hefur aldrei gengið og mun ekki ganga að þessu sinni. Ef Arnett heldur fyrsta sætinu, hún veit nákvæmlega hvað til þarf, hún þarf bara að halda sinni línu. Steinar Nói virðist vera betri hérna í AB varahlutabeyjunni þegar hann er að elta. Hann slætar alltaf svo svakalega þegar hann er einn á báti þarna. Svo er útsýni orðið helvíti lítið hér í rykinu. Og það er nú bara gaman að því. Hann bætir í áskorunina. Og Steinar Nói svolítið víður hérna í Strandarbeyjunni. Sleppur með þetta og fer inn í jóker. En þá mun hann koma út fyrir aftan Getas eða hvað. Og Getas er bara á framhjóladrifnum Polo. Þetta verða ekki góðar fréttir fyrir Steinar Nóa nema Getas kom inn strax á næsta hring. Það er spurning hvort að servislið ef Arnettar er tilbúið með nokkra 5.000 kalla og servislið Getas að segja honum að halda sér úti. En ef Arnett, það er spurning hvort þú vil líka svara strax. Steinar svolítið viltur hérna eins og ég var að tala um áðan í AB varahlutabeyjunni. Tekur alltaf aðeins meira slætt þarna en aðrir. Nei og uppi út úr KFC-beyjunni fer Getas og þá er hann farinn að hægja á Steinari Nóa. Ef Arnett kemur ekki inn er væntanlega með spotter að segja henni það. Og Getas kemur inn, það er ekki góða fréttir fyrir Evu en frábæra fréttir fyrir Steinar. Þá ætti Steinar að geta farið að minnka bilið. En ef Arnett tekur bara 1 tímatökur hring hérna og freistar þess að halda fyrsta sætinu, má ekkert klikka.
Steinar virðist vera hraðari braut eins og hann sýndi tímatökum í morgun og Jakob Pálsson aðeins að snúast í kubbsbeyjunni. Sem er langa Malbyggsbeygjan. Jæja, gegnum Strandarbeygjuna kemur Eva Arnett. Hvar er Steinar? Steinar að koma upp úr KFC-beyjunni. Ég held að Steinar sé með þetta. Eva kemur inn í Joker. Keifmann Jokerinn. Eva, nei þetta verður nú ansið tæft. Eva Arnett að klára síðustu beyjuna í Keifmann Jokernum. Steinar nógu út af brautinni. Steinar aðeins upp í kantinn en er með þetta. Nær hann að bremsa, stelþinn niður. Gerir það snilldarlega Steinar Nói Kjartansson upp í fyrsta sætið. Geggjaður akstur. Og þá er Jakob Pálsson á svörtu impressunni orðinn löðrandi léttur og kominn á toppinn. Hann sá ekkert út kappinn. Það var galopið húddið á impressunni. Löðrandi léttur á bárunni Jakob Pálsson og upp í steipuveggjinn þarna. Eða klippti hann bara eins í dekkjavegginn. Við erum búin að fara nógu marga hringi. Þannig að við munum ekki þurfa að enduræsa. Jakob kominn út úr bílnum sem eru frábæra fréttir. Fór eitt hring þarna með galopið hundið. Kannski velt hann bara til að loka hundinu. En Steinar vinnur þá þennan riðil, fær önnur 10 stig. Eva Arnett í öðru sæti, Getas í þriðja. Þá getum við farið í 1400 flokkinn. Spurning hvort við eigum endursýningu af þessu atviki. En gott að sjá Jakob út úr bílnum. Fer Jakob bara aðeins upp í dekkin, sá náttúrulega ekkert út með galopið hundið. En hann keyrir nú bara inn í pitt eins og fínn maður, ennþá með opið hund, það gekk nú ekki betur þó hann sé búinn að velta bílnum. Þá er hundið opið. Helviti góða hundar. Ef það gengur ekki að velta bílum á malbyggi, þá veit ég ekki hvað það þarf til að loka þessu hundi. Sem að smá teipi leysir ekki. Það eru nú allir bílar reglum samkvæmt með hundpinna í þessu, þannig að hundin eiga nú ekki geta opnast. Og Jakob var nú ekki búinn að lenda í einhverju samstöðu sem hefði getað skemmt framstikkið eða eitthvað svoleiðis. Sem að svo geta skapað við sig og það fara helvíti vítt og jú, Jakob eltar nú svolítið þarna bara í KFC-beyjunni. Steinar Nói, frábær akstur í honum og hann kom með fullt úr stiga í dag, 20 stig. Eva Arnett búinn að vera yfirsættur á eftir honum og Getas í þriðja í öllum riðlum. Jakob Pálsson skorar 0 stig hér. Það sem hann kláraði ekki. Í riðlunum er reglan þannig að þú verður að klára alla 5 hringina til að fá stigið þinn. Í úrslitum er nóg bara að ræsa til að fá stigið þín. En þá færum við okkur yfir í 1400 flokkinn annar riðill.
Jæja, brautin að vera klár. Við getum farið að ræsa 1400 flokkinn. Þá komin á fremstur áslínu hér næst okkur Bergrún Fönn Alexandersdóttir. En það svo sem já, í afturráslínu Halldór Ólafsson á Honda Civic. Hann var í einhverju brasi með bílinn hér í fyrsta riðli. Vonandi að þessi búið að koma bílum í stand. Við hlið hans Ívar Már Sigurpálsson. Hann var náttúrulega dæmdur aftastur í fyrsta riðli eftir samstöðu við Jón Birki. Keyrir í afturbrettið á honum. Jæja, þá held ég að við getum fyrir að ræsa 1400 flokkinn. Þetta annar riðill dagsins. Það var Sölvi Örn Heiðarsson sem tók fyrsta sætið hér. Nær Silvinas að svara fyrir sig núna. Silvinas að býta Hyundaiinum. Sölvi á Hondunni. Gullu. Hægræsing til Sölva. Þannig Silvinas kemur öruggur inn að fyrstu beygju. Öruggur í fyrsta sætinu og í KFC-beygjuna. Og þá það Bergrún sem að reyna að komast fram úr Sölva og gerir það en hrindir Sölva svolítið upp í dekkina. Sölvi að reyna að taka innri línu sem að Bergrún sagði bara nei við. Ég held að þetta sé nú bara racing incident eins og við kallaði þetta í bransanum. Ívar Már og Joker og Sölvi hann bara fastur á vörubíladekkjum þarna. Framdrifs Hondur og vörubíladekk ekki góð blanda. Silvinas leiðir Bergrún í öðru. Halldór Ólafsson hér að reyna að halda Ívarim á fyrir aftan sig. Gerir það í gegnum að var að hluta beyguna. Og þá fara fram hjá Hondunni. Silvinas leiðir. Þetta dýrt fyrir Sölva. Hann að fara að skora 0 stig hér. Og Ívar verður að passa sig hér. Má ekki taka fram úr Halldóri fyrir aftan gult flagg. Og rétt eins og saman í fyrstu keppninni Bergrún Fönn Alexandersdóttir með hræðilegan tíma í tímatökum en nær að vinna sig hægt og rólega upp yfir daginn. Núna komin í annarsætti sem hann var líka í fyrstu umferðinni. En rétt eins og í fyrstu umferðinni að Silvina sem að leiðir. Svo hörku slagur hér í kubbsbeyjunni. En Ívar finnur ekki leiðir fram hjá Halldór. Allar reyna utan á jafn í varahlutabeyjuna. Það mun aldrei ganga. Það lausamöl og hann tapar grippi. Silvinas leiðir enn, Bergrún í öðru, eða Bobby eins og hann kölluð. Og Jón Birkir í þriðja kemur hann í Joker og ætti að koma út vel á undan Halldóri. Spurning hvort það sé ennþá eitthvað vesen á Hondunni eða hvort hann sé bara að venjast henni. Jón Birkir öruggur í þriðja út úr Jokernum og enn finnur Ívar engar leiðir fram hjá Halldóri. Halldór, hann hefur líka reynsluna á rauðu Hondunni, hann heldur sér bara á innri línunni. Þannig ef Ívar ætlar fram úr þá verður hann að gera það undanverðu og það gengur yfirleitt ekki neitt. Og smá aftan á keisla þarna. Og Ívar komið fram úr en spurning hvort að það var gert með ólöglegum hætti. Bobby og Joker. Caveman Jokerinn
þá Silvinas með gott rými fyrir aftan sig. Og er aftur Hondan að gefa upp öndina í Halldóri. Það er eitthvað vesen á bílnum. Þá eru þeir að fara inn á síðasta hring. Silvinas leiðir enn nokkuð örugglega en hann á eftir að taka jókerinn. Bobby aðeins að minnka bilið en ekki af neinu viti. Silvinas mun koma öruggur út úr Kevman jókernum í fyrsta sætinu. Halldór ennþá í keppnin allavega. Bílun er ekki þannig að Hondan er alveg stopp en ekki mikið að frétta. Silvinas ger allt rétt hér. Mistir náttúrulega Sölva úr slagnum þarna strax á fyrsta hring. Í strandarbeyjunni, S-beyjunni. Nei, og þá ætlar Ívar Már í smá leikfimi fyrir okkur í AB varahlutabeyjunni. Gaman að þessu. Silvinas kemur í mark í fyrsta sæti. Í öðru Bergrún Fönn Alexandersdóttir á undan Jóni Birki Árnasyni. Svo loksins kemur Ívar eftir smá snú. Spurning hvað dómararnir segja við þessa aftan á keislu þarna á Halldór. Hvort að aftur verði Ívar dæmdur aftastur. Hann fær þó alltaf stíginn þó hann sé dæmdur aftastur. Silvinas gerði allt rétt í þessum riðli, tók forystu strax í ræsingu. Þá þarf að sækja Honduna hjá Sölva. Starfsfólk var alveg á fullu að fara að fjarlægja hana þó að það nú að leyfa Halldóri að klára sína hringi svo hann fái sín stig. Og ef að Jón Birkir verið dæmdur fyrir þetta þá er náttúrulega Halldór að skora hérna hvað 7 stig. Hann er segur að tikkin stigunum, Halldór Ólafsson.
Jæja, þá ætti brautin bara að fara að vera klár eða hvað fyrir ræsingu í 1000 flokki. Og við skulum renna yfir keppendur hér í fyrsta sæti í fyrsta reilinum. Valdimar Kristján Árnason en ekki hver í miðjunni fjær okkur við hlið hans í öðru sæti áðan Jökull Fannar Björnsson á vinnrauða bílnum og á bláa bílnum næstur okkur Óskar Ingi Stefánsson. Adam Máni Valdimarsson kominn á innstu línu inn að fyrstu beygju, spurning hvort hann getur nýtt sér það. Birkir Rútsson ákveður að ræsa á aftari ráslínu beint fyrir aftan Valdimar, rétt eins og Adam gerði áðan og Adam náði að vinna sig upp á fremstu ráslínu. Sjáum hvernig það fer allt hér og það er þjóstart strax hjá Guðbjörgu Guðmundsdóttur. Rauð flögg væntanlega að fara á loft. Rauð flögg, þarna hefði nú ræsirinn getað stoppað þetta bara áður en að við ræstum, en það er eins og það er. Guðbjörg Guðmundsdóttir fer þá aftast. Og þá þurfum við að enduræsa hér 1000 flokkin. Þetta er fyrra hollið, þessum flokki skipti í tvennt vegna keppendafjölda. Jæja, þá er búið að raða þeim aftur upp. Guðbjörg Guðmundsdóttir fer í skammakrókinn á þriðju ráslínu. Alltaf þegar þjóðstartar verður að fara á öftustu ráslínu. Ef þú ræsir á þriðju þá verður það að fara á fjórðu. Þá ætti brautin að fara að vera klár fyrir enduræsingu í fyrra holl í 1000 flokki. Annar riðill.
brautin er klár, Ræsir fer að kveikja á ljósum. Ljósin kvikna og þau eru stutt að þessu sinni en Valdimar Kristinn aftur með frábæra ræsingu og kemur fyrstur að KFC-beginni. Adam Máni í öðru og er með innri línuna og ætti að koma annar út úr KFC-beginni sem hann gerir þó ekki því að sjáiði Jökull á Vínrauðabílnum, hann er komin upp í fyrsta sætið. Jökull Fannar Björnsson, frábær akstur í honum og þá hefur Valdimar verk að vinna. Birkir Útsson í fjórða og eftir Adami og inn í Jókerinn strax á fyrsta ring kemur Óskar Ingi Stefánsson. Jökull Fannar lét það ganga að vera utan á í KFC-beginni, eitthvað sem við höfum aldrei séð virka. Valdimar augljóslega með meiri hraða hérna en það er eitt að ná og annað að taka fram úr. Jökull leiðir, Valdimar annar, Adam þriðji og núna er rykið fann að verða óbærilegt hér á rallycrossbrautinni, allt eins og þetta á að vera. Sól í andlit og ryk í augu, sjabalaba ding dong. Jökull leiðir, Valdimar annar, Adam þriðji. Og Adam inn í Jóker, ég held að það sé fínasta ákvörðun því að, já, sérstaklega út að Birkir eldir, því að það er langt þarna Jóhönnu Magnúsdóttir. Þannig að Adam verður með auðabraut fyrir framann sig og treystir á það að vera hraðar en Jökull. Jökull hægir á Valdimar. Adam gæti náð sigri hér. Nei, Valdimar kom inn í línuna, Jökull lokar þó strax og Valdimar sá að bilið var að hverfa þarna og þetta hægir á Valdimar allsvaðanlega. Adam veit það og er að keyra tímatökur hring hér. Birkir reynir að hanga í Adami Mána. Jökull núna komið með smá fórskot á Valdimar eftir að Valdimar þetta negla niður hérna í AB varahlutabeyjunni er þeir farið gegnum strandarbeyjuna og fer Valdimar inn í Jóker. Já, hann gerir það, hann er að svara Adami hérna en er Adam komið nægilega nálægt? Ég er ekki viss, þetta verður tæft. Græni bíllinn út úr Jóker. Valdimar er með þetta eða hvað? Adam kemur á meiri ferð en Valdimar er með þetta. Adam hefði þurft einn auka hring þarna og þá eru þeir farin að hringa, nei, hún er að koma inn í pitt, bara Guðbjörg Guðmundsdóttir, það er eitthvað bilað hjá henni. Og Jökull að missa stjórnina, ég var að hlutabeyjunni en slapp með þetta, var næstu farin upp í dekkina innanverðinni og þá þarf Adam að reyna að komast fram úr en missi stjórnina, ég var að hlutabeyjunni, missir allan hraða og það hleypir Birki upp að hliðina á honum, Birkir ætlar að reyna innan á inn í KFC-beyjuna en Adam lokar hurðinni og heldur sínu sæti. Jökull leiðir, en nú er það Valdimar sem getur tekið fyrsta sætið af honum. Jökull gerir þetta hárrétt og fyrir beintinn í Jóker, en hafðan hraðan á þessum eina hring. Valdimar mjög nálægt, mér sýnist Valdimar vera nær en Adam var áðan. Adam núna að halda Birki fyrir aftan sig, en hér kemur hann út í Jókernum. Jökull, Adam á meiri ferð, Adam auðaverðinni, Adam verður þá að loka hurðinni strax og gerir það. Adam Kristinn Árnason að gera þetta listavel og tekur fyrsta sætið aftur. Jökull barðist eins og hann gat en náði ekki að hanga á þessu. Valdimar er bara í annari deiltíð í 1000-flokknum og það er allt bara ökumaðurinn því að þessi bílar eru allir áþekkir. Þeir eru aðeins farnir að hoppa og skoppa hér í AB varahlutabeyjunni. Þetta getur verið áhugavert hér í úrslitum. Jæja, þá byrjaðir síðasta hringinn. Valdimar Kristinn leiðir, Jökull annar, Adam þriðji. Birkir í fjórða, Birkir hann svona allagaði Adam svolítið hægt. Adam búinn að stinga hann svolítið af. En sjáuði hvað Jökull nær að hanga í Valdimari samt. Það er ekki margir sem við höfum séð ná að hanga í honum svona hring eftir hring. Og náttúrulega var hér á undan framan af. En Valdimar Kristinn Árnason er bara í annari deild hér. Ég ætla nú að spá annari veltu hér í AB varahlutabeyjunni í dag með að við hvað þetta er orðið óslétt þarna. Valdimar í hörkuslag, nei, Jökull, þetta er kolólulegt, bombar aftan af Valdimar þarna og þarna er Jökull að kosta sjálfan sig öll stigin því að hann verður dæmdur niður í síðasta sætið. Valdimar kemur í mark í öðru sæti sem verður fyrsta sæti, þannig að virkilega vel gert hjá Valdimar að ná að hanga í öðru sætinu. Ég trúi ekki öðrun og dómarar muni dæma Jökull niður fyrir þetta. Alveg glórulaus tilraun til framúrakstus og bara heppilegt að þetta kostaði Valdimar engin sæti. Adam reyndi, var komin upp á trukkadekkin þarna en heppilegt að staðan verður rétt í rauninni og Jökull, já aftur, ég trúi ekki öðrun að dómarar muni dæma hann aftast.
Þetta var glórulaust. Ég held að ég sé að fá það bara staðfestir í stjórnstöðunni að hann verður dæmdur aftastur. Skiljanlega, svona á ekki að keyra. Ég held að Jökull viti það nú alveg, en hann var bara að reyna. Það hálfskref frá því að vinna þetta hann. En það var þá Valdimar sem að skorar aftur 10 stig. Vel gert hjá Valdimar þarna að ná að snúa bílnum fljótt og örugglega. Tjöfull var þetta geggjað hjá Jökli þarna í KFC-beyginn á fyrsta hring. Svo var hann næstu búinn að kasta þessu öllu frá sér hérna í AB varahlutabeygjunni. Og hún að verða meira og meira trikki. Það að koma ójöfnur í hana. Jökull, hann munaði bara einni bíllengd þegar hann kom út í jókernum. Hvort það myndi ná þessu eða ekki. Þetta var alveg glórulaust inn í strandarbeygjuna. Ströndin með restaurant og pub að sponsa þessa beygju. Adam reyndi svo allt hvað hann gat til að komast fram úr Valdimar, en það voru bara trukkadekk sem að mættu hans þar. Þegar við förum yfir í seinna hollið hér, starfsfólk að laga einhver dekkin í Caveman jókernum. Og þá getum við séð þetta atvik aftur inn í strandarbeygjuna. Jökull. Já, þetta klaufalegt, bremsa bara á seint og í rauninni Valdimar var aldrei að fara að opna innri línuna þarna neitt. Þá öryggisbílar að koma sér á sína staði. Brautin að fara að vera klár hér fyrir seinna hollið í 1000 flokknum. Þar var að Guðmundur Gauti á græna bílnum í miðjunni sem að vann áðan. Ingvi Rúnar var í öðru sæti á bíflugunni í miðjunni. Hergill Henning næstur okkur á fremstu ráslínu var þriði og Demante Konoveite sem á innstu ráslínu í fremri ráslínu var í fjórða sæti. Svo á aftari ráslínu á lilla bláa bílum Stefán Einar. Svo það Helena Ósk, hún hefur verk að vinna á aftari ráslínu í miðju nær okkur. Spurning hvað hún gerir hér í þessum riðli. Ljósin kvikna, annar riðill, seinna holl í 1000 flokki, mjög stutt ljós aftur og Ingvi situr eftir ráslínu. Þannig að það Hergill Henning og Guðmundur Gauti sem munu berjast inn í KFC-beygina. Hergill að utanverðinni, Guðmundur að innan og svo smá snertingarna fyrir aftan en vonandi sleppur þetta. Guðmundur leiðir, Hergill alveg í afturstöðunum á honum og Demante þá komin upp í þriðja sæti eftir hrikalega ræsingu hjá Ingva Rúnari. Guðmundur Gauti leiðir en Hergill ætlar ekki að gefa honum neitt tíma til landa þarna. Helena Ósk komin upp í 5. sætið. Hún hefur hraðan til að vinna sig hérna upp og það er náttúrulega eina markmið hennar að vera allavega í topp 4 þannig að ræsi á fremstu ráslínu í þriðja riðli. Hergill mjög hraður hérna, ætlar hann að reyna fram úr í AB varahlutabeygjunni. Það er ekki oft sem við sjáum það ganga en hann verður að utan á í KFC-beygjunni. Og það höfum við ekki séð ganga, hann reynir þó, þeir eru ennþá liggur við hlið við hlið en Guðmundur Gauti með þetta þvílíku slagur hérna fyrsta sætið. Guðmundur Gauti Ívarsson leiðir og Demante að fara innan á Ingva. Demante heldur þriðja sætinu. Og enginn inn í jóker, jú, það kemur Brynhildur Hafsteinsdóttir sem að keppti mitt í rallakstri með honum Valdimar síðustu helgi. Var það ekki bara á þessum bíl held ég sem hún á? Það er spurning. Jæja, Guðmundur Gauti leiðir, Hergill hraðari hérna í gegnum AB varahlutabeygjuna en kemst ekki fram úr, var nálægt í áðan. Demante að gera allt sem hún getur til að halda Ingva fyrir aftan, segja það gengur ekki eða hvað. Ingvi kominn á innanverðinni og jú, komið fram úr inn í KFC-beygjuna. Hergill ennþá að pressa vel á Guðmund Gauta og jú, Ingvi komið fram úr Demante, hörkuslagur öll sæti hér. Hver blikkar fyrst, hver fyrir inn í okkur? Hergill kemur inn en hann gæti lent í trafík hér nema Ingvi kominn líka sem hann gerir ekki.
Þetta mun kosta Hergill held ég nema ná að koma út hérna á undan Yngva sem hann gerir ekki. Hergill Henning að kasta frá sér þessum riðli, Guðmundur Gauti fagnar þessum fréttum gríðarlega inn í bíl hjá sér myndi ég halda. Guðmundur Gauti með Ívar pappa sinn sem spotter með hann í eyranu. Og Yngvi svolítið viltur inn í AB varahlutabeyjuna, nær Hergill að nýta sér þetta. Hergill utan á inn í KFC-beyjuna, hann reyndi þetta áðan og það gekk ekki. Svo það Helena Ósk sem að reyna að komast fram úr Stefán Einari. Guðmundur Gauti fer hann inn núna, ég myndi halda að það veri rétt, jú, komið skilaboð það. Yngvi heldur áfram að hægja svakalega á Hergli. Kemur Yngvi inn hérna, nei, gerir það ekki, þannig að Guðmundur Gauti í toppmálum í fyrsta sætinu. Að fara að skora fullt hús hér. Hann að hanga í Valdimari Kristni, þeir munu svo mætast í úrslitum. Mögulega báðir með fullt úrstiga, við sjáum hvað gerist í þriðja riðlinum. Þeir verða allavega báðir að munu stilla sér upp númer 1 og 2 í úrslitum. Valdimar verður á undan þegar hann vitir tím í tímatökum og Yngvi lokar á ytterlínuna. Og reynir svo utan og inn í KFC-beyjuna, það gengur ekki. Helena Óskar reyna ennþá að komast fram með Stefán Einari inn í AB varahlutabeyjuna, gengur ekki. Guðmundur Gauti leiðir örugglega Yngvi í öðru en á eftir að koma inn í jóker eftir síðasti hringur. Bíflugan mun skottast inn í Keifmann jókerinn núna og Hergill mun taka annarsætið. En allur séns á fyrsta sæti hjá Hergli farinn með strategíunni, fer inn á röngum tíma, hafði ekki plássið fyrir aftan sig. Demante kom að veiti að gera gott mót þarna en mun falla niður í fjórða sæti núna þegar Yngvi kemur út úr Keifmann jókernum. Eða hvað, Demante að reyna að fara utan á í kubbsbeyjuna. Það gengur ekki og hún farin út af og hleypir þá Stefáni fram úr sér og mögulega Helenu líka eða hvað. Helena utan á inn í AB varahlutabeyjuna. Ég hugsa Helena hafi engan áhuga á að vera á þeim stað, ætlar að reyna þetta og upp í dekkin aðeins, sleppur þó við að fara á toppinn. Helena Ósk Elvarsdóttir. En Guðmundur Gauti Ívarsson kemur í marki í fyrsta sæti, Hergill Henning í öðru og svo það Yngvi Rúnar Högnason í þriðja sæti á undan Stefáni Einari Þorsteinsinni og Demante Konaveite. Hún reyndi í kubbsbeyjunni, að meta það. Helena Ósk náði lítið að vinna sig upp í þessum riðli og mun aftur ræsa á aftari ráslínu og hér Helena Ósk bara komin í hættu að fara í B-úrslit í 1000 flokknum, haldi hún þessu áfram. Geggjaður kappakstur hér í seinna hollinu í 1000 flokknum. Bæðum fyrsta og þriðja sætið. Hefði við fengið mögulega áhugaverðið slag hann fyrsta sæti hefði Hergill nýtt sér jókerinn betur. Fór of snemma en lent í trafík, tapaði öllum sens á því. Guðmundur Gauti nýtti sér það. Virkilega gaman að þessu þegar við förum í unglingaflokkin. Þökkum með þetta öllum þessum frábæri fyrirtækjum sem við sjáum á skjánum fyrir að gera okkur kleift að sýna frá Íslandsmótinu rallycrossi í beinni útsendingu hér á AIH brautinni. Þá skulum við renna yfir keppendur hér í fyrsta seti fyrsta riðli dagsins. Alex Jamil Atlason sem á ráspól hér. Þegar við kerum þennan hring þá velja allir sér þennan stað sem að fá að velja fyrstir. Sigurður Ágúst Alfreðsson á hvítabílnum í miðjunni var annar og Sigurður Almar Guðnason sem með innstu línuna
var þriðji. Sighvatur Óli hér næstur okkur á fremstu ráslínu var fjórði. Svo á aftari ráslínu er það Elvar Smári Reynisson á gula bílnum, Sigrún Helga Ragnarsdóttir á rauða, svo næst okkur á svarta bílnum Elísabet Ástrós Geirsdóttir og Elías Páll Pálsson. Hann hefur verk að vinna á bláa bílnum þarna, er með innstu línu en er með 4 bíla fyrir framann sig og 3 við hliðina á sér. Svo er það Elísa Rún Hilmarsdóttir sem er ein á þriðju ráslínu. Ljósin kvikna, úlingaflokkur, fyrra holl, annar riðill. Aftur stutt ljós hjá ræðinum og Alex Jamil tekur þetta í öðrum fasanum, ekkert spól hjá honum á sínum Toyota og kemur hann fyrstur út úr KFC-beyginu, hann gerir það og Elvar að reyna að taka ytri línuna þarna, gengur ekki og sjáiði hver er komin upp í 5. sætið af 3. ráslínu, Elísa Rún Hilmarsdóttir og svo er hamagangur í öskjunni. Hvað er Elías að gera þarna? Misti bara tökin á bílnum, var eins og hann væri að reyna að beygja inn í Sigurð Ágúst sem hann var að sjálfsögðu ekki að gera því að það er lengri leið, hann bara misti stjórn en er komin upp í 3. sætið af aftari ráslínu, vel gert hjá Elíasi en það er Alex Jamil sem leiðir á undan Sigurði Almari Guðnasinni sem er núna nokkuð öruggur í öðru en sjáum hvernig það þróast. Mikið hamagangur þarna á fyrsta hringnum. Svo í 4. sætinu hérna Sigurður Ágúst Alfreðsson. Alex Jamil leiðir, Sigurður Almar aðeins að missa hann frá sér en svo er hún að stoppa bara hérna Elísabet Ástrós, spurning hvort að bílinn er eitthvað bilaður í AB varahlutabeygjunni en Sigurún Helga tapaði þessu, þurfti að negla niður og bombaði samt aftan á hana, slapp með þetta. Alex heldur áfram að byggja upp fórskot og nú er það Elías Páll Pálsson sem er aðeins farin að pressa á Sigurð Almar í öðru sætinu, allavega farin að minnka bilið. Svo er hann sér langt í bíluna þarna fyrir aftan. Það er spurning hvort einhver af toppökumönnunum núna fari inn í Keifmann-jókerinn. Elías Páll núna alveg komin í afturstöðar að ná Sigurði. En hvorugur þeirra kemur inn, ég held að það sé hárrétt ákvörðun því að hann er svo stutt þarna á eftir Sigurður Ágúst en Sigurður kemur inn í jóker. Alex Jamil heldur áfram byggjum fórskotið og mun væntanlega halda því áfram núna þegar að Sigurður Almar Guðnason á appelsínugula bílnum þarf að vera meira í speglunum því Elías Páll er farin að smekkfylla speglana á ækónum. Svo getur verið hamagangur hér í AB varahlutabeygjunni. Elvar Smári að reyna að komast fram úr Sighvati Óla. Það gengur misvel þegar að forystu söðurinn kemur inn í Keifmann-jókerinn. Alex Jamil. Og hér, tapar einhvað á þessu. Sigurður Almar er í brautinni. Elías Páll elti Alex og Sigurður kemur út á undan Alex. Það er svo sem ekkert sérstaklega betra fyrir hann. Alex er hraðar í braut en núna þarf Sigurður að vera svolítið í speglunum og Alex fer frá hægri til vinstri þarna fyrir AB varahlutabeygjuna til að stressa Sigurður svolítið upp en Sigurður vill ekkert stress hér, hann er að berjast við Elías Páll sem er þarna í öðru sæti eða er í 3. tæknilega núna á brautinni. Jæja. Sigurður kemur og Elvar komið fram úr hér í AB varahlutabeygjunni, vel gert. Sigurður mun koma inn í jóker núna, mun hann á að halda Elíasi fyrir aftan sig. Alex Jamil aftur komin í 1. sætið en Elías Páll Pálsson að koma núna. Ég hugsa Sigurður sé með þetta. Frábær akstur hjá honum. Sigurður inn í jóker á appelsínugula bílnum. Missir hann upp í smá spól þarna en Elías er að koma mjög hratt hérna, nær Elías að hægja á bílnum. Nei, vel gert hjá Sigurði þarna að loka á hann. Elías reynir aftur í kubbeyjunni en það bara gengur ekki. Ætlar hann að reyna eitthvað inn í AB varahlutabeygjuna, ég mæli ekki með því. Og þá er hann að koma yfir endamarklínuna. Fullt hús stiga í dag, Alex Jamil Atlason. Geggjaðar akstur, nei, og aftur haldar áfram þessum aftanákeyslum hérna inn í strandarbeygjuna. Alveg galið hjá Elías Páli þarna, það er ekkert plás, en hann allavega tapar ekkert á þessu og snýr heldur Sigurði ekki neitt, þannig að ætti að sleppa með þetta. Kannski bara áminning.
Svo í 4. sætinu Sigurður Ágúst en magnað annarsætið þarna hjá Sigurði Almari á undan Elíasi Páli en Elías kominn á fremstu ráslínu, það var væntanlega markmiðið í þessum riðli. Elvar Smári svo þarna á eftir Sigurði Ágúst. Svo hérna hringa á eftir Elísabet Ástrós, hún ekki að koma í mark þarna. Þarna koma svo Sighvatur Óli á undan Sigrúnu Helgu. Svo kemur Elísabet Ástrós. Nei, þetta ekki Elísabet, þetta Elísa Rún Hilmarsdóttir. Elísabet Ástrós og í síðasta sætinu. Hún klárar sem ving. Teknilega búið að flagga hann út en hún hringa á eftir. Hún komin inn í pit, þannig hún ekki að klára hringina sína, þannig að spurning hvort að hún fær stíginn sín eða ekki. Jæja, þá ættum við að geta farið í seinna hollið hér í úlingaflokknum. Það var Leó Geirsson sem stóð uppi sem sigurvegari þar í fyrra hollinu. Við sjáum kaosið sem átti sér stað hér í fyrra hollinu, sjáum hvernig það þróast hér í því seinna. Alexander Breki Þrastason á bílnúmer 99 var þar í öðru sæti, Friðrik Líndal Antonsson í þriðja á pólóunum, hann tekur innstu línuna. Svo var Ari Fritz hérna næstur okkur, sjáum hvernig það þróast hér, ljósinn kvikna, annað holl í öðrum riðli í úlingaflokki. Nú ræksir búinn að lengi í ljósunum, skoður af stað og geggjurræsing hjá Alexander Breka. En hann ekki með innurlínuna, þannig að Leó Geirsson ætti að hanga á þessu. Friðrik Líndal kemur sér fyrir þar fyrir aftan. Hún kemur út í þriðja sæti á pólóunum og svo það Guðni Hrafn þar fyrir aftan. En Leó tekur forystuna, Alexander eltir og Friðrik þriðji. Guðni fjórði á undan Guðmundi Baldvin sem komin upp í 5. sætið. Og Edda Björk Guðnadóttir mætt aftur eftir smá veltu hérna áðan, kemur inn í Joker. Leó Geirsson leiðir. Það var að hluta beigjan að verða meira og meira röff hérna. Við erum byrjað að sjá það fara hérna upp á 2 hjól og missa gripi í smá stund. En þessir úlingar með puttan á púlsinum, það er óvænt að segja það. Leó Geirsson leiðir en Alexander Breki ekki að leyfa honum að byggja upp neins konar fosskott þarna þeir fara í gegnum strandarbeyguna. Friðrik í þriðja, Guðni fjórði, Guðni aðeins að missa það frá sér. Enginn í topp 5 að fara inn í Joker, það bara úr 7. sætinu fer Ari Fritz eftir hrikalega ræsingu, tapaði tíma þarna inn í KFC-beyginu á fyrsta hring. Og nú Leó aðeins farin að slíta Alexander frá sér. Þetta að þróast alveg eins og fyrsti riðillinn að það byggjast bara upp bil milli. Nei, og hann fer á toppinn, ég var búinn að spá þessu! Þetta allir hringirnir á pólóunum. Friðrik Líndal Antonsson. Ég ekki með tölu á hringjónum sem hann fór, endar á hjólunum sem betur fer. Engin þunghögg í þessu. Það betra að rúlla margar hringi heldur en að fá þungt högg í fáum hringjum. Friðrik Líndal Antonsson. Pólóin komin í frumyndir hérna
starfsfólk ætlar nú að leyfa honum aðeins að átta sig áður en hendur honum út úr bílnum. Ég er nokkuð viss það að það sé í lagi með kappan. Þraut þjálfað starfsfólk okkar mætt á 0-1. Ég var búinn að ræða þetta. Ég var að ræða þetta áðan. Beygjan orðin, komin þetta far í hana sem við höfum séð svo áður. Við höfum séð nákvæmlega svona veltur áður. Anton kominn út úr bílnum, í lagi með kappan. Og þetta voru allir hringirnir, getið sagt ykkur. Ég ætla að giska á allavegna 4. Það var bara spurning hvort við eigum að þessu endursýningu. Ég er ekkert svo viss. Hugsa að drónin hafi ekki náð þessu. Þannig þið verður það bara að treysta mér að hann fór fullt af hringjum. Ég hugsa hann að það farið ykkur 4 hringi þarna, endar á hjólunum. Því miður held ég að við eigum hvergi endursýningu á þessu. En Friðrik Líndal Antonsson fær gott klapp hér frá áhorfendum á staðnum, skiljanlega. Þá þarf nú bara að finna sér gott sprautuvestaði til að græja pólóin. Ég hugsa hann nú með aðgang á nokkrum slíkum. En pólóin nú ekkert, hann lítur ekkert hrikalega út, þú veist, hjólabúnaðurinn hinum megin, semst vinstra megin væntanlega aðeins tjónaður, en annars lendir hann nú yfirleitt bara á bodyinu. En það líka, þegar þú fer svona margar hringi þá getur nú veltibúrið bogna aðeins. Við höfum séð bíla sem fara svona hreinlega að vera bara ónýtir, að veltibúrið fer bara í spað. Ég held að það sé nú ekki raunin hér. En við þurfum þá að endurræsa þennan riðil. Þá er ekki allir búin með Jónker og við erum náttúrulega ekkert búin að fara neitt sérstaklega marga hringi. Já, það er hjólabúnar hérna vinstra meina framann. Svo er vélasalurinn illa haldinn líka. Það er vantarlega rafgeimir og eitthvað, en þetta lítur samt alls ekkert illa út. Það er framrúða, afturrúða, það þarf nú ekkert að skipta hann í dag. Svo er spurning hvort þeir séu með framrúðu í svona póló. Þetta er náttúrulega eini bílinn sinna tegundar hér í dag. Og þó neður getur rænt framrúðun úr bílnum að geta sig. Ég held að það, jú, þetta er alveg sama body og... Nei, geta sér á golfið eða ekki. Þetta er ekki... Nei, hann er á póló, en er þetta svona póló sem geta sér á? Þetta er allt frábæra spurningar. Já. Það er spurning hvort við munum sjá Anton eitthvað aftur, nei, Friðrik Antonsson segi ég eitthvað aftur í dag. En þetta er það hættulega í AB varahlutabeygjunni þegar hún er orðin svona óslétt. Og ökumenn þurfa þá bara að vera meðvitaður þetta. Sem þeir vissulega eru allir og sérstaklega núna eftir að við fengum stóru veltuna. En þá förum við að raða þeim aftur upp fyrir endurræsingu hér í seinna holli í unglingaflokki, í öðrum riðli. Svo fáum við byrjendaflokkin eftir þetta og svo kemur smá hádegispása hér á akstursíþróttasvæði AIH í Kapellurunni.
Jæja, þá ættum við að geta farið að endurræsa hér í seinna hollið í úlingaflokknum. Þar hefur Leó Geirsson verið að stjórna þessu í allan dag, en nú þarf hann að gera þetta allt aftur. Alexander Breki á bílnúmer 99, getur hann eitthvað gert í þessu? Svo náttúrulega hefur Guðmundur Baldvin á bílnúmer 59 auða braut niður að KFC-beygjunni, enginn Friðrik fyrir framan hann. Og Edda Björk með frábæra ræsingu og hún bara komin upp í 5. sætið, vel gert. Leó Geirsson komin í 1. sætið. Eins og hann búinn að vera í allan dag, Alexander annar og Ari Fritz í 3. Svo í 4. sætinu Þröstur Breki Hlífarsson og Edda Björk þarna í næstsíðasta sætinu, en að fara að missa það hér til Guðmundar Baldvins sem að tekur það í kubbsbeygjunni, löngum Albergsbeygjunni. Leó Geirsson leiðir. Setning sem ég hef sagt ansi oft í dag. Smá hamagangur þarna í KFC-beygjunni þegar útsýni verður minna og minna. Svo stóreyfa ég að sé einhver vassbíll á svæðinu, þannig að þetta verður bara verra þegar hann líður á daginn, en við bíðum að sjá hann. Er vassbíll? Auðvitað vassbíll. Allir með puttan á púlsinum hér. Edda kemur inn í Joker. Leó Geirsson farinn að slíta Alexander ansi mikið frá sér hér. Alexander Breki á engin svör, en Alexander líka á sínu 1. ári. Leó á, hvort þetta annað eða hreinlega 3. ári hans. Allavega annað. En hann var í smá brasi með bílinn hér í fyrra manni. Og Alexander kemur þá inn í Joker. Og svo hörpuslagur hérna fyrir aftan. Það Þröstur Breki sem að halda Guðmundi Baldvin fyrir aftan sig. Alexander inn í Joker, hann vill ekki koma út í þennan slag og hann gerir það ekki, verður á undan þeim. En á rauða bílnum hérna. Þröstur Breki gerir allt hvað hann getur til að halda Guðmundi Baldvin fyrir aftan sig og að gera það bara af sterkri prýði hér. Guðmundur reynir að finna alla leiðir. Aðeins upp á 2 hjól í AB varahlutabeygjunni, fer nei og svo gengur ekkert að hringa hann Aðalheiði Ósk Sigfúsdóttur sem var að hringa á eftir. Ari Fritz að tapa á þessu. Æjæjæjæjæj. Leó ennþá öruggur í 1. Alexander öruggur í 3. og Þröstur Breki í því 3. Bílnum 34, hann búinn með Joker? Spyrja bara aðstoðarmann minn. Nei, hann á eftir að fara í Jokerinn. Hann númer 34, Þröstur Breki. Þannig að Guðmundur Baldvin á bílnúmer 59 geti náð sætinu. En Ari Fritz að stórtapa þarna úr öðru sætinu. Aðalheiður stoppaði nú bara þarna. Ég held að það sé nú alveg í lagi með bílinn. Kannski fer hann ekki í gangi eða hvað. Þegar þeir byrja síðasta hring. Leó Geirsson leiðir. Sýndist nú ekki vera neitt tjón hjá Aðalheiði, ætti að geta skellt bara í 1. og haldið áfram. Þetta farið að vera bara formsatriði fyrir Leó Geirsson hér. Kominn með ótrúlegt fórskot á Alexander, hann geti líka við tekið annan Joker. Alexander öruggur í öðru. Ari Fritz tapaði náttúrulega 3. sætinu á þessu, þannig upp í 3. sæti kominn Guðmundur Baldvin Stefánsson á bílnúmer 59. Þegar hann í AB varahlutabeygjunni að þá Leó Geirsson bara að fara í gegnum strandarbeygjuna og klárar þetta í 1. sæti. Aðalheiður búinn að finna einhvern gír þarna og að gera og græja. Alexander í öðru. Og svo loksins í 3. sæti mikil
bil á milli ökumanna hér. Það er Guðmundur Baldvin Stefánsson, geggjuð 8 stig til hans á undan Þrösti Breka Hlífarsinni. Og svo er það bara Edda Björk. Næst yfir línuna á undan Ara Fritz eftir að Ari tapaði miklum tíma þarna og það er ekki góð sviti því að það gæti þýtt að hann endur hreinlega bara í úrslitum hér þegar allt eru reiknað saman fyrir úrslitin. Við bíðum að sjá um. Jæja, þá er það byrjandaflokkurinn næst síðasti akstur hér í öðrum riðli. Starfsmenn að koma dekkjum og annað á sína staði í brautinni. Og í byrjandaflokknum þá var það Brynjar Þór Hannesson sem stóð uppi sem sigurvegari á bíl númer 87. Hann er rauða bílnum á Ráspól. Eyþór Atli Jóhannsson var í öðru sæti og er við hlið hans á bíl númer 78. Kristján Ísak Jónsson var hann var bara ekkert í þriðja sæti. Í þriðja sæti var Sigurgeir Sölvi Benediktsson sem er þarna á appelsínugula bílnum. Á fremstu ráslínu lengst frá okkur og svo á bíl númer 48 næst okkur á fremstu ráslínu Margrét Rún Sighvatsdóttir. Á aftari ráslínu kemur svo Kristján Ísak Jónsson næstur okkur. Við hlið hans er bíl númer 26 Erla Björt Árnadóttir og svo við hlið hennar Bjarmi Dagur Pálsson og svo er hann að sjálfsögðu mættur aftur Guðmundur Þormar Þórsson eftir smá kollnís hér áðan, en Akureyringarnir eru enga stund að græja svona ægó. En Guðmundur Þormar verður að passa sig að klára næstu 2 riðla. Svo hann megi ræsa í úrslitin og verður að klára 2 riðla til að ræsa í úrslit. En mögulega svona í byrjandaflokki þá verður mögulega leyft keppendum bara að safna reynslu. Þormar að reyna að sníkja sér örlítið framar. Það er bara gaman að því. Jæja, þá ætti brautin að fara að vera klár. Við getum ræst byrjandaflokkin. Vonandi þetta gengur aðeins betur en áðan þegar við þurftum 2 enduræsingar. Við bíðum að sjá þeim. Og hann er að renna áfram hér Kristján Ísak Jónsson. Þetta verður þjóðstart, þannig að það er fyrsta enduræsingin rauðsblað. Alveg galið að ræsirinn er ekki með talstöð. Það er aldrei hægt að stoppa þetta áður en þeir fara af stað. Þó við sjáum þetta hérna mánuðan fyrr. Þá bara vonandi að þetta gangi vel hjá þeim. Jújú, það er allir búin að sjá rauðaflögginn. Vantar beti handbremsu í ægóun hjá Kristján Ísak, en þá þarf að endurræsa. Þarna held ég að þetta sé nú líka bara vindur í baki hreinlega sem er að
rúlla Ægóðunum áfram. Þetta eru nú ekki þungir bílar. Frekar en það að Kristján sé að reyna að finna punktinn eitthvað á kúplingunni. Hann rennur með það jöfnum hraða þarna. Ég held að hann hafi bara ekki verið í handbremsu og bílinn hafi bara rúllað. Eins og segja, þetta eru nú allt ökumenn að keppa í byrjanda flokki. 14, 15, 16 ára gömul. Sennilega flest allir 14 eða 15 hér. Þórmar Pálsson að sjálfsögðu mættur á ráslínu með eitthvað all rosalegasta headset sem að sögur fara af. Hann geti semjulega sendt skilaboð til tungsins með þessu. En þá þarf Kristján Ísak að fara í skammakrókinn, fara á þriðju ráslínu og muna að hafa bílinn í handbremsu. Og svo ennþá betra að muna að taka hann úr handbremsu. Jæja, þá ætti allt að fara að vera klárt hér fyrir enduræsingu í byrjandaflokki. Nema Jóhann vilji stilla þeim eitthvað aðeins betur upp. Brynjar Þór aðeins búinn að fjúka fram. Það er aðeins verið að bæta í vindinn hér í Kapellurhrauni. Brautin klár, keppendur klárir. Við ræsum aftur í byrjandaflokkin, annar riðill. Og við erum farin að stað. Aftur er Brynjar Þór Hannesson með frábæra ræsingu. En Kristján Ísak situr eftir. Og svo berjast er þarna Siggeir Sölvi og Bjarmi Dagur. Og Eyþór kominn upp í fyrsta sætið og undan Brynjari Þór. Nú hefur Brynjar verk að vinna. Komast fram úr Eyþóri. Æ, og Bjarmi kominn á toppinn. Æ. Og þá þurfum við endur að ræsa aftur. Bjarmi Dagur fer þarna upp í dekkin. Alveg einn og óstuddur. En það er líka ryk koma sér lítið hér. Æ.
Bjarmi Dagur Pálsson keyrir nú bara inn í pit en framrúðan hefur sér betri daga. Og Jaris er núna orðin alveg flatur sko, húndið í nákvæmlega sömu gráðu og fyrrverandi framrúða. Þá er spurning hversu margar fleiri endurræsingar við fáum hér í byrjendaflokkin. Það er nú skiljanlegt að það eru flestar endurræsingar hér hjá keppendum sem eru að stíga sín fyrstu skref í sportinu. Þannig að þetta er þolinmæðis vinna. En fáum allavega hasar. Þetta er ekki bara þjóðstört, fyrir hvert þjóðstart fá að veina veltu. Ég bið ekki meira. Þetta er náttúrulega önnur velta Bjarma á tímabilinu. Hún valt í, var það í fyrstum fyrir Íslandsmótsins eða bikarmótinu? Ég bara hreinlega mann það ekki. Hann vann í fyrstu, já, hann valt í fyrstum fyrir Íslandsmótsins, já. En þá spyr ég nú hvað ræsirinn okkar er. Jú, hann er bara í sólbæði hérna, lögrandi léttur. Það væri nú ekki fínt að fara að raða þessum keppendum upp. Það væri nú ennþá betra en það væri nú bara búið að því. Jæja, þá ættum við að fara að geta ræst í þriðja skiptið. Byrjendaflokkinn, sjáum hvernig það fer að þessu sinni. 7 bílar eftir. Bjarmi Dagurinn er ekki að ræsa hér en þetta var nú ekki stór tjónaður Jaris hjá honum, þannig að hann þarf bara að finna framrúðu og hann vonandi mætir í úrslit. Þá er að sjá hvernig það gengur að þessu sinni. Ljósin kvikna, byrjendaflokkur annar
Erla strax búin að ná Guðmundi hérna, þó hún sé búin í okkerinn, vel gert. Eins og ég segja, það er spurning hvort þetta sé hægt að vera sniðug taktík hjá Erlu að fara alltaf svona snemmi í okkerinn því hún hefur hraðan. Þá fer Eyþór inn í okker, það getur líka verið röng ákvörðun því að hann hér mun að lenda í trafík, lendir fyrir aftan Margréti Rún. En Sigurgeir Sölvi eldir hana. Æjæjæj, og þá, já, hún lendir allavega, hann lendir ekki fyrir aftan Margréti því hún sneri þarna í malarbeginni. En er á hjólunum, finnur fyrsta gírinn, upp og áfram. Og Eyþór er þá öruggur í öðru. Sigurgeir þar á eftir, komin upp í 3. sæti eftir mistökin hjá Margréti. Margrét heldur áfram að losa sig vel svona varahluti hér og þar í brautinni, ég kann að meta þetta. En bíl nummer 87, rauði bílinn Brynjar Þór Hannesson ennþá öruggur í því fyrsta. Þá er Guðmundur Þormar komin upp í 4. sætið. Erla ennþá fyrir aftan hann, en Guðmundur á eftir að fara inn í okker eða ekki, bíl nummer 25. Og Þórustu Söður er vantarlega líka, bíl nummer 87, en hann hefur líka nægt forskot í Eyþór, þó ég myndi nú klára það nú bara af ef ég væri Brynjar Þór. Sigurgeir þriðji, kominn hálf braut hérna milli 1. og 3. sætis, en svo komið öll í einum hnapp, Guðmundur Þormar á undan Erlu, á undan Kristján Ísak. Og þá kemur inn í jókerinn Margrét Rún Sighvatsdóttir og þá er hún hringuð af forystusauðinum. Guðmundur Þormar inn í jóker. Þau fara inn á síðasta hring, Brynjar Þór leiðir, klárar þó jókerinn. Og Brynjar kemur út öruggur í 1. sæti, Margrét er þarna á eftir en hún er hringa á eftir. Þannig að það er Eyþór Atli sem er í öðru sæti, Sigurgeir í 3. og Erla komin upp í 4. sætið, Guðmundur Þormar tók jókerinn og komin á eftir. Og svo er það Kristján Ísak sem er í síðasta sæti að byrja, ja, næst síðasta sæti, Margrét er á eftir. En þá er hann að fara að koma yfir línuna. Brynjar Þór Hannesson heldur áfram sigurgöngu sinni í dag, fullt hús stiga eftir 2 riðla. Og í öðru sæti er ekki bíl nummer 48, heldur bíl nummer 78, Eyþór Atli Jóhannsson. Og svo er það Sigurgeir Sölvi Benediktsson í 3. sæti. Erla Björt búin að vinna sig upp í 4., þannig hún getur ræst á fremstu ráslínu ef henni langar í 3. riðli. Nú verður hún bara hægt að taka jókerinn alltaf svona snemma, hægt að vera í trafíkinni og sína hvað í henni býr. Guðmundur Þormar þar á eftir og svo er það Kristján Ísak Jónsson. Og Margrét kom bara inn hérna, klárar ekki sinn síðasta hring. Nú verður gert svona cirka hálftíma hlé. Vassbíllinn getur farið að keyra brautina, ekki veitir af í ríkinu. Og við verðum mættir aftur hér, já, eftir það bil hálftíma, mögulega rétt rúman. Já, höfum þetta 40 mínútur, 14:40 segir keppnisstýran.
Jæja, þá eru við öll orðin vel nærð og góð hér eftir hádegismat og sjáiði hver er mættur á ráslínu. Geitin í bransanum, það er bara svoleiðis Ágúst Sverrir Danielsson, litla servicekrúi sem hann er með. Þessi Evo var handónýttur hér fyrir klukkutíma eða 2 síðan. Það er mér sem búið að fara með réttingatjaka á þetta og hvaðina og bara toppurinn er liggur við beitna á honum. Þetta er ótrúlegt. Og verður gaman að sjá hvað Ágúst getur gert. Vélbúnaður ætti nú ekki að hafa skaðast svo mikið í þessari veltu en þetta var hörkubylta hjá honum hér í öðrum riðli. Við erum að fara af stað í 3. riðil, svo þegar allir flokkar eru búin að keyra 3. riðilinn þá förum við í úrslit. Og í riðlunum færðu 10 stig fyrir fyrsta setið, í úrslitum færðu 20. Brautin er klár, Ræsir gefur merki. Kveikist með ljósið, það er okkur flokkur 3. riðil. Og það nýtti bara allir eftir. Rauð flögg, það er Þjóstart og ég átti ekki á hvern. Steinar Nói er dæmt Þjóstart. Hann var svo ákafur í að vera á undan Evu Arnett. Það er nú ennþá verið að rökræða hver það er sem þjóstartaði þarna. Hvort það er Getas eða Steinar. Við sjáum ekki ljósin á myndunum okkar. Mögulega var þetta bara klúður á ljósabúnaðinum sjálfum. Það var ekkert Þjóstart. Mér skilist það að það verið sama uppröðun. Þannig að það verið engum refsað. Þannig að engum verður refsað. Þeir munu raða sér upp eins og er gerð áðan. Og vonandi verða ljósin það örlítið lengri núna. Þetta hefur verið tímaleysi hjá starfsfólki. Það var svo lítill tími fyrir áður en við ræstum þennan riðil að það var ekki hægt að breyta ljósónum. Evóin hjá Ágústi hefur nú séð betri daga, það er ótt að segja það. En öll dekk eru cirka á sínum stað. Sáum þarna á endursýningu að Geta sér búin að fara aðeins á stað en mér skilst að keppendunum sjálfum að ljósabúnaðurinn hafi verið eitthvað einkennilegur. Þá er keppnisstýra að ræða við Ágúst eitthvað.
Jæja, þá ættum við, nei, það er verið að fara að ræða hlutina eitthvað nánar. Áður en við getum farið af stað. Brautin er klár, en það hefur ekkert gerst hér á milli, þannig að við ættum að geta enduræst þriðja riðil í opnaflokknum. Jóhann Ræsir ætlar að sjá til þess að ljósin verði aðeins lengur á. Ræsir Ljósin klikka, þriðja riðil í opnaflokk. Komið fjórhjóladrif en tapar þessu svo þegar það setur í annan gírinn, þannig að það er Eva Arnett sem kemur fyrst inn í KFC-beyguna og fyrst út úr henni og Getas upp í annarsætið. Pólóin kom inn í lag sýnist mér, þannig að nú verðum við með ennþá fleiri bíla í slagnum því að Evóin hjá Ágústi virðist líka bara verið í toppmálum þó ekki útlitslega séð. Nú byrja þrír allir að fara í jókerinn, ég veit nú ekki með þessa taktík hjá Ágústi að elta Steinar Nóa þarna, en það vantar svo sem ekki hraðan í Steinar, þannig að hann ætti að, ef hann eltir hann bara, getur hann mögulega unnið sig upp einhver sæti. Ef Arnett leiðir, komið pollur hérna eftir vassbílinn í AB varahlutabæðina, kann hann veta það. Hann verður nú, mun ekki lifa lengi, gerir ráð fyrir í blíðunni hér. Eva aðeins upp í kantinn út úr KFC-beygjunni, þetta er nú ekki hraðasta línan hann í gegn og Geta smekkfyllir speklan á Subarúnum og hér er Eva bara búin að tapa Steinari fram úr sér þó að Eva kom inn í jóker núna sem hún gerir ekki. Geta gerir það og hann mun missa Ágúst fram úr sér líka, gerir ráð fyrir. En gaman að sjá Pólóin vera komin aftur í fjórhjóladrifið en hérna er Getas að tapa mörgum sætum, komin inn í fjórða sætið en á möguleika að komast fram úr Evu þegar hún kemur inn. Áhugaður röðin hérna því að Eva er alltaf hlutast á stað en virðist vera hægvist að þessum fjórum í braut. Núna þegar að Pólóin er komin í lag hjá Getasi. Þessi Pólóin og Getasi var bara unstoppable hér í fyrra en slagurinn bara orðin miklu harðari núna og hann þarf að virkilega hafa fyrir þessu og er bara í fjórða sæti ef Arnett kemur inn. Það verður augljóst að Steinar og Ágúst komast fram úr en hvað með Getas? Sýnist ekki nær Eva að hanga á þriðja sætunni hérna. Gerir það. Getas fjórði. Jakob er ekki í þessum slag enda hefur hann ekki aflið í það. Svo Getas bara að finna leiðir fram hjá Evu. Ætlan sér fram úr. Steinar Nói leiðir. Getas að setja svakalega pressu á Evu Arnett en Eva kann þetta alveg, heldur innri línunni í öllum beygjum. Steinar Nói núna búinn að slíta Ágúst aðeins frá sér. Það er alveg sama hverjir keppi í þessum opnaflokk, það er gamli góði Steinar Nói sem endar yfirleitt í fyrsta sætinu. Það þarf eitthvað miklu meira til að vinna hann. Steinar Nói að fara að byrja síðasta hringinn. Steinar Nói bara að stinga af hérna. Eva Arnett hangir á þriðja sætinu með Getas alveg í spottinu á sér. Steinar Nói Kjartansson kemur í mark í fyrsta sæti, fullt hús stiga í riðlakeppninni hér í annar umferð Íslandsmótsins. Ágúst þvílíka kompakkið eftir að kútvelta bílnum í öðrum riðli, endar hann í öðru sæti í þriðja. Eva Arnett verður að setja sig við þriðja sætið á undan Getas Karpavicius en geggjað að sjá Pólóin vera komin í lag. Þessi úrslit á eftir verða eitthvað, getið sagt ykkur. Jakob Pálsson í 15. síðasta sæti.
þá færum við okkur yfir í 1400 flokkinn. Þá það næst þriðji riðill í 1400 flokki. Brautin klár. Hér það Silvina Skóni sem búin að vera í fyrsta og öðru sæti í riðlunum. Sölvi Örn var í fyrsta riðli, datt út í síðasta riðli, en komin hérna á eftir áskinu. Örn alltaf, Sölvi stóð vel alltaf. Ívar áfalla undan sér og verður að fara með eftir á honum. Og þá það Bobby sem ætlar að elta Silvinas ofan í KFC-beygjuna. Og jú, Bergrún Fönn í öðru, Sölvi í fjórða, en að missa Jón Birki fram úr sér eða hvað? Nei, Sölvi fer seinna á bremsuna inn í S-beygjuna sem nefndir eftir Ströndin restaurant. Silvinas leiðir, Jón Birkir ákveður að fara inn í Joker hérna strax á fyrsta hring. Bergrún Fönn gerði mistök í tímatökunum, ræsti síðust í fyrsta riðli, en var önnur í öðrum riðlinum og að halda því hér, en hæg gegnum AB varahlutabeygjuna. Og þá Ívar Már kominn í afturstöðarann. Gekk lítið hjá Sölva að vinna sig upp í KFC-beygjuna þarna á fyrsta hring. Þannig að þau öll þrjú þarna í einum hnapp. Bergrún í öðru, Ívar Már þar á eftir og Sölvi nennir ekki að vera í þessari röð og fer inn í Joker og ætti að ná að vera á undan Jóni Birki. Við býðum að sjá Halldór Ólafsson fer inn í Jokerinn líka. Jú, þannig kemur vel undan Jóni Birki, þannig að Sölvi getur núna að fara að pressa á bílana fyrir framann, með auða braut fyrir framann sig. Topp 3 allir eftir að koma inn í Joker. Og aftur Bergrún og tapast svolítið í gegnum, tapast með tími í gegnum AB varahlutabeygjuna. Silvinas kemur ekki inn, Bergrún ekki heldur, en Ívar Már ætlar inn. Tveir eftir að koma inn í Joker. Mér sýnist Bergrún ekki hafa Joker á Sölva sem í þriðja sæti. Við þurfum að bíða og sjá. Það gæti orðið tæpt. Þessir ökumenn alveg óhrættir í gegnum AB varahlutabeygjuna. Jón Birkir á tæpasta vaðið þarna á græna í A-reisnum. Það ennþá 2 hringir eftir, þannig að Silvinas þarf ekkert að koma inn núna. Hans taktík yfirleitt bara að bíða eftir hvíta-flagginu. Þannig að Bergrún kemur inn, en hún að koma út á undan Sölva. Mér sýnist það. Bergrún hefur náð að auka ferðina aðeins þarna síðustu 2 hringi. Og kemur út úr Caveman Jokernum á undan Sölva. En Sölvi vil að reyna eitthvað inn í kuppbeygjuna, mér sýnist ekki. Þannig að Bergrún heldur öðru sætinu. Silvina sem með gott forskot. Þannig að hann getur tekið Jokerinn og haldið fyrsta sætinu, sérstaklega núna þegar að Bergrún þarf að vera að horfa svolítið í speglana. Sölvi ætlar að reyna utan á í KFC-beygjuna, það gengur nú yfirleitt ekki, nema nái aðeins að húkka í malbyggið sem hann nær ekki að neinu viti. Og þá getur Ívar reynt að nýta sér það. Silvinas kemur inn í Joker. Hún ætlar að ríghalda í þetta annarsætið. Silvinas leiðir.
og er með ágætis fórskot. Nei, og það er Hasar í KFC-beginni. Hver kemur fyrstur út? Það er Ívar. Þau lenda saman þarna, Bergrún og Sölvi Örn. Er Sölvi á toppnum þarna ofan í KFC-beginni. Mig grunar það fyrst að það er rautt flagg. Það voru allir búið með jóker, þannig að staðan helst. En með að við sjáum í Bergrúnu þarna, þá myndi ég halda að Sölvi sé á toppnum. Þá teljum við stöðuna bara eins og hún er. Það er Silvína sem var fyrstur og þá er það Ívar Már sem er í öðru sæti á 711 og svo Jón Birkir væntanlega. Jón Birkir á bíl 728 í þriðja sætinu þá og Bergrún dettur niður í fjórða sætið eftir að hafa lent í þessum Hasar þarna eins og er komið við línuna. Og Halldór Ólafsson var nú bara ekki kominn að þessu. Þetta er klassíska fara upp í dekkin í KFC-beyjunni og á toppinn. Já, Sölvi gerir þetta bara alveg sjálfur. En Bergrún svo sem eiginlega byrjar þetta því að Bergrún tekur of þrönga línu og hún hættir við, en Sölvi er svolítið bara að elta Bergrúnu þarna og endar upp í dekkjónum, en engin kontakt. En Sölvi þá að fallur leikir og þetta eru hrikalega fréttir fyrir Sölva Örn Heiðarsson því hann má ekki ræsa í úrslit. Hann er búinn að detta út úr 2 riðlum. Og það er bannað, þú verður að klára að minnstakosti 2 riðla til að mega ræsa úrslitin, þannig að Sölvi Örn Heiðarsson getur pakkað saman. En við munum ekki þurfa að endurræsa, þetta var þarna bara á síðasta hring, allir búin með jóker. Þannig að næst ætlum við í 1000 flokkinn. Taka smá tíma að fjarlæga hondurna þarna úr KFC-beyjunni og setja dekkin á sinn stað, en eftir það munum við fara yfir í 1000 flokkinn fyrra hol í þriðja riðli.
Jæja, þá ættum við að geta farið að ræsa 1000 flokkinn fyrra hol. Sýnist brautin vera orðin auð eftir allan hamaganginn hér áðan. Sölvi Örn Heiðarsson á toppnum og því miður getur pakkað saman, bara búinn að detta út úr 2 riðlum. Hér það Valdimar Kristinn Árnason á bíl númer 627 sem búinn að vinna fyrstu 2 riðlana. Í öðru og þriðja sæti hefur verið Adam Máni Valdimarsson á svarta bílnum númer 669. Í öðru sæti í fyrsta riðlinu var Jökull Fannar Björnsson, svo var hann dæmdur niður í síðasta sæti í öðrum riðli, þannig að hann hefur verk að vinna hér í aftari ráslínu. Það svo góðri ræsingu en Valdimar að venju. Fyrstur á stað og fyrstur inn í KFC-beygjuna. Adam þar á eftir. Það hamagangur í öskjunni að vanda. Jökull kominn upp í 3. sæti, ólseigur. Valdimar leiðir, Birkir Rútsson annar, Jökull 3. og svo kemur Adam á undan Óskari Inga Stefánsinni. Guðbjörg Guðmundsdóttir kemur svona í Jóker. Og enn eina ferðina það Valdimar sem leiðir. Jökull náði fyrsta sætinu þarna áðan en Valdimar komst fram úr honum í braut, eða þar að segja í Jókernum. Jökull af afturráslínu núna kominn upp í 3. sæti, hann eiga frábæra keppni. En hann verður að passa sig hér, má ekki fá neina refsingar eða má ekki tapa óþarfa sætum því þá getur hann hreinlega endað bara í B-úrslitunum því hann fekk svo fá stig hér í öðrum riðli. Jökull, nú kominn á undan Adami. Fór Adam í Jóker eða hvað? Nei, Jökull bara kominn á undan. Ólseigur. Adam hefur gert eitthvað smá mistök. Jökull þarna svolítið víður í strandarbeygjunni. Adam kemur inn og Valdimar kom inn líka. Þannig að Adam elta forystusauðinn hérna. Valdimar að koma út á undan Birki, eða ekki? Jú. Eða hvað? Birkir reynir utan á í kuppsbeygjunni en það gengur aldrei. Eða hvað? Jú, Birkir reynir ennþá. Og þetta hafði getað endað illa. Birkir langar svakalega mikið að vinna Valdimar hér en hann var ekki á boðstólnum að þessu sinni. Og Birkir á eftir að fara í Jóker, eða ekki? 629. Jú, hann á það. Nú, já, Birkir búinn með Jókerinn, þannig Birkir í öðru sæti þarna, átti bara svona geggjaðan hring. Valdimar leiðir, eða Jökull tæknilega leiðir, en á eftir að koma inn. Jóhanna Lorenz Magnúsdóttir þá inn í Jóker. Og Jökull, hann ætlar að freista þess að vera bara hraðar í braut hér heldur en Valdimar. Fara inn bara á síðasta hring og freista þess að vera komið með heilan Jóker í fórskot. Við bíðum að sjá hvernig það gengur. Og fer hún upp í dekkin, nei, sleppur með þetta. Hann, Tómas Orri segi ég, á bíl 626. Jökull inn í Jóker, hann verður ekki fyrstur, ekki annar, kemur út í 3. sæti en á undan Adami. Jökull að keyra fína keppni hérna og þá Valdimar Kristinn aftur kominn í 1.
Birkir Rúdsson, hann að fara að ná sínum besta árangri í dag, hann bara búinn að vera 4. og 3. Þannig að hann vinnur sem hægt og rólega upp, það þýðir þá að hann muni vinna úrslitin ef að formið rétt. 4., 3. og svo annar núna. Svo munu 1000 flokkur náttúrulega raðast í A og B úrslit, þar sem allir bestu ökumennir munu mætast í A úrslitum. Það að segja þeir ökumenn sem ná það bestum árangri. Þá kemur hann yfir endamannslínuna, þeir eru allir í einum hnapp. Valdimar, Birkir, Jökull og Adam í topp 4 og það bara sekúnd á milli þeirra. Svo aðeins þar á eftir Óskar Ingi Stefánsson og alveg í skottinu á honum Jóhanna Magnúsdóttir og þar á eftir Tómas Orri Kjartansson og svo aðeins þar á eftir Guðbjörg Guðmundsdóttir. Þá bara komið að seinna holli hér í 1000 flokknum. Þau stóðu sig bara með stakri prýðu þarna í fyrra hollinu og ég held að það sé nú bara ekkert af brautinni að það verði bara hægt að fara að ræsa hér. Og hér í seinna hollinu þá það Guðmundur Gaut Ívarsson sem hefur unnið fyrstu 2 riðlana. Ingvi Rúnar Högnason á bíflugunni fjærstur okkur var í öðru sæti og svo 3. sæti. Og í öðru og 3. á mótornum Hergill Henning Kristinsson sem í miðjunni nær okkur. Svo hér á fremstu ráslínu næst okkur Stefán Einar Þorsteinsson. Og þá ræsum við bara strax af stað hér í seinna hollið í 1000 flokki. Ljósin kvikna og við förum af stað. Guðmundur Gauti með fínisræsingu. Hergill orðinn hálfri bílend á eftir sem verður heilbílend þegar koma að KFC-beyjunni og Ingvi Rúnar ætlar að næla innstu línunni af Hergli sem og hann gerir. Hergill kominn utan á þegar þeir fara nokkur vítt þarna. Helena að eiga hrikalega keppni hérna dottinu í næstsíðasta sætið. Guðmundur leiðir og Ingvi, nei nú hann kominn á undanverðuna þannig að það Hergill sem á undan en Ingvi á innri línuna í næstu beygju og ætlar ekki að gefa Tommi eftir hér en Hergill heldur öðru sætinu og þetta alltaf hjálpa Guðmundur Gauta. Meðan þeir berjast þarna fyrir aftan Guðmundur í draumalandinu og svo fer hún alltaf hægt í rykinu þarna. Brynhildur Hafsteinsdóttir stoppaði bara á miðri brautinni og Helena Ósk næstu búin að missa stjórnuna á bílnum. Nei, það Jarisinn bara bilaður, þetta var ekkert Brynhildur að gera þetta. Helena Ósk þá með auða braut fyrir framann sig, hann búinn að tapa því að Jarisinn hjá Brynhildi bilaði þarna en núna Hergill Henning búinn að smekkfylla speglana hjá Guðmundi Gauta. Hergill var með ranga strategíu hérna áðan. Ingvi Rúnar á bíflugunni þarna aðeins á eftir og slætaði svolítið út úr strandarbeyjunni. Demantikon að veitu kemur þá inn í og hvað eru starfsmenn að hlaupa þarna? Ég myndur eini, jæja, það eins og það Ingvi Rúnar aðeins viltur í AB varahlutabeyjunni, Hergill viltur onni í KFC-beyjuna, það allt að gerast hér. Guðmundur Gauti heldur fyrsta sætinu hérna en Hergill að þjarma vel af honum og nú kemur Ingvi inn í Jóker þannig að Hergill gæti farið næst og svo snýst hann Stefán Einar í strandarbeyjunni ætti að geta rekið bara í bakk og haldið áfram. Guðmundur Gauti leiðir en Hergill að setja alla heimsins pressu á Guðmundur langar í þetta fullt hús stiga hérna, hann að berjast við Valdimar Íslandsmeistaratitilinn. Valdimar kominn með fullt hús stiga í hinu hollinu, 30 stig. Jæja, nú hlýtur Hergill bara að gera öfugt við Guðmund. Ef Guðmundur kemur inn verður Hergill úti og ef að Guðmundur verður ekki inn verður það Hergill sem fer inn og það nákvæmlega svoleiðis. Hergill hefur þá 1 hring til að komast fram úr. Guðmundur veit það og þetta verður bara að vera tímatökurhringur hér.
Þeir eru langt á undan öllum öðrum. En það mun hjálpa Guðmundi að það bannað að taka fram úr á póstinum þar sem að jókerhringurinn þannig að ef að Guðmundur Gauti kemur bara með trínið á undan í jókernum, sem allar líkur á, en hann verður á miklu minni hraða, þá má Hergill ekki taka fram úr. Ef ég væri spotterinn á Hergills myndi ég vera í eyran á honum að segja honum nákvæmlega það, því að hann er auðvelt að gleyma sér, búinn að keyra svona langt fram hjá þarna. Og svo Helena að missa stjórnina þarna og var veifa rauðu flaggi þarna. Æjæjæj. Guðmundur inn og kemur út á undan Hergli. Hergill má ekki taka fram úr. Hergill tekur fram úr á gulu flaggi. Fyrsta regla í motorsporti. Þetta er stranglega bannað. Hergill Henning Kristinsson verður dæmdur úr leik hér og tapar öllum heimsins stigum. Klaufaleg mistök. Ég vissi að hann væri að fara að gera þetta því að það var engin hætta þarna. Bíllinn það langt frá. Þetta er ástæða fyrir að ökumenn verða að vera með spottera. Helena aftur orðið stopp hérna út úr AB varahlutabeyjunni. Í fyrsta sæti Hergill Henning á bíl númer 640. Hann að koma inn á, klára núna bíl 640. Svo kemur 671 í öðru sæti, Guðmundur Gauti, og Yngvi Rúnar á bíl 622 í þriðja sætinu. Og við munum þurfa að enduræsa. Því miður, hann var mistök starfsmanns, hann var veifa rauðu flaggi, þó að það var bara einn bíl sem sá það, en sá bíl neldi niður eins og hann var að gera. Vissulega kannski ekki að negla niður, en þá að hægja á sér, og þess vegna þarf að endurræsa. Og Hergill Henning held ég að fái þá ekki refsinguna, þrátt fyrir að þetta sé eina reglan sem er stranglega bannað að brjóta. Og það að fara að hjálpa Hergli að þetta mun ekki gilda. Virkilega klaufalegt hjá ökumanni eins og Hergli, sem að á að vita miklu betur, búinn að vera að keppa allan úlingaflokkin, komin upp í 1000 flokkin. En ég skil þetta fullkomlega, því að eins og ég segi, þegar þetta gerist á fyrsta hring, bíll stopp út í kant þarna og það var aldrei nein alvöru hætta, þannig að þetta fer svolítið bara úr hausnum og ökumönnum. Þess vegna, ef þú ætlar að keppa með fyrsta sendi í rallycrossi, átt að vera með spotter. Ef þú ert hér til að skemmta þér, þá virði ég það alveg að vera ekki með spotter. En ef þú hefur metnað fyrir því sem þú ert að gera, þá verður að hafa spotter í eyranu. Og þá þarf að keyra þetta allt saman aftur.
sjáum nú Björgólf hérna liggur undir Toyotunni hjá litla bróður sínum og hann með headphone á hausnum, þannig að ég myndi halda hann sé svo spottir fyrir hann hefur þá bara ekki fattað þetta heldur. Þeir náttúrulega voru að keppa í rally saman, eru náttúrulega ríkjandi Íslandsmeistarar í non-turboflokki þar og hófu titilvörnina sína fullkomlega með sigri í rallinu, Suðurnesjarallinu síðustu helgi. Og strax komnir aftur hér í rallycrossið. Jóhann Ræsir, hann var nú að keppa þar líka. Þá held ég nú að brautin sé klár fyrir endurræsingu hér í 1000 flokki. Þetta fyrra hollið þetta seinna hollið, hvernig læt ég, í 1000 flokknum sem við erum að endurræsa hér. Guðmundur Gauti veit núna að hann getur leikandi tapa fyrir Herkli Henning Kristensinni. En Hergill getur verið sattur að þetta gilt ekki því hann hefði verið dæmdur niður í síðasta sætið og það eru bara 3 stig. Jæja, Ræsir gefið heimil, kveikir svo ljósin. Við erum að fara af stað í 3. riðli í 1000 flokki, seinna hol. Og aftur er að Guðmundur Gauti með miklu betur ræsingu heldur en Hergill Henning. Guðmundur kemur fyrstur út úr fyrstu beygju og smá hamagangur þarna fyrir aftan. Óskar Kallubáski upp í kantinn ásamt Stefán Einari og svo er mikill hamagangur þarna upp á 2 hjól fyrir Yngvi en heldur Herkli ekki fyrir aftan sig. Hergill Henning kominn upp í annarsætið. Stefán Einar inn í Joker. Guðmundur Gauti aftur komið gott fórskot hér strax í byrjun en við sáum Hergill minnka þetta fórskot hratt og örugglega áðan. Munum við sjá það sama hér. Helen Ósk, núna er loksins eitthvað að fara að ganga upp hjá henni. Hún var hérna í bara snú áðan. Guðmundur Gauti, hann er nú ekkert að hleypa Herkli neitt nær sér. Yngvi Hannesson var lestarstjóri þarna fyrir aftan á bíflugunni. Og Óskar Kallubáski aftur upp í kantinn í KFC-beyjunni. Og nú eru þessir efstu tveir farnir að slíta sig frá. Helen Ósk tekur ekki þátt í þessu, enda ætti hún hafa pláss fyrir aftan sig til að fara inn í Jokerinn. Sjáum hver hún endar út í slagnum við Stefán Einar á lilla bláa bílnum. Guðmundur Gauti leiðir enn. Hergill Henning ekki að minnka fórskotið mikið. Helen Ósk kemur út á undan Stefáni eða hvað. Stefán ætlar að reyna utan á í kubbabeyjuna og það gengur aldrei fyrir Björgismölina. Og þá er það Óskar Kallubáski sem að fer fram úr líka. Kallubáski, segi ég. Guðmundur Gauti aðeins og víður í strandarbeyjuna og Hergill Henning þá kominn bíllengdinni nær. Þetta er fljótt að gerast. Demante Konaveite þá inn í Joker. Hergill ekkert að minnka bílið, jújú, hann er að minnka bílið örlítið hérna en Guðmundur Gauti ennþá að stjórna þessari keppni. En hérna í gegnum appi varahlutabeyjuna var Hergill mun hraðari og nú er hann komið bara 2 bílendum fyrir aftan Guðmund Gauta.
Og nú þessara 2 bílengdir orðin 1 bílengd þegar koma niður að strandarhleiknum. Og Hergill kemur þá inn í Joker. Hann var kominn í stuðarann á Guðmundi, var búinn að minnka forskot Guðmundar niður í ekki neitt þegar hann kemur inn og hefur nóg pláss fyrir aftan sig, sérstaklega núna þegar Yngvi kemur inn líka. Og það má ekkert klikka á Guðmundi Gauta. Hann var nú ansi víður þarna í gegnum kubbabeyguna, löngu Malbeksbeyguna. Það er kubbur sem að býður okkur upp á hana. En Hergill er þó ennþá talsvert á eftir. Þetta á eftir að vera mjög tæft. Hergill komst fram úr áðan. Núna er engin gul flögg, þannig að Hergill má taka fram úr út úr Jokernum. Jæja, síðasti hringur Guðmundur Gauti verður að koma inn í Joker núna. Þetta verður mjög tæft. Ég held að Guðmundur sé með þetta. Mér sýnist það. En það er að fara að koma í ljós núna. Guðmundur verður mun hægari. Hann er á undan út úr Jokernum. Er Hergill lægina hann aðlagt. Mér sýnist ekki. Guðmundur getur lokað innri línunni í kubbabeyguna og heldur fyrsta sætinu hérna. Guðmundur að fara að skora fullt úr stiga nema Hergill finni leið framhjá hér á síðasta hring. Sem að mér sýnist hann ætla ekki að gera eða hvað. Sýnir sig vel í speglunum inn í KFC-beygjuna en það er bara ekki nóg held ég. Guðmundur á undan, bara S-beygjan eftir. Guðmundur siglir þessu heim í fyrsta sæti, er því jafn Valdimari Kristni, báðir með 30 stig eftir 3 riðla. Hergill Henning í öðru sæti og í þriðja Yngvi Rúnar Högnason. Í fjórða sæti Demante Konaveite, vel gert hjá henni. Og svo Stefán Einar Þorsteinsson þar á eftir. Og Helen Ósk Elvarsdóttir aðeins í sjötta sæti, þetta er alls ekki búið að vera hennar dagur. Var að berjast fyrsta sætið hér í fyrstu umferð Íslandsmótsins. Guðmundur Gauti náði bestu ræsingunni, stjórnaði þessu svo bara alla hringina, frábær akstur í honum og þeir eru því jafnir með 30 stig eftir fyrstu 2 riðlana. Jæja, þá er það næst úlingaflokkurinn fyrra hol. Þar er það Alex Jamil Atlason sem er á ráspól hér með rás nummer 5 sem er búinn að vinna fyrstu 2 riðlana. Sigurður Almar Guðnason á appelsínugula-bílnum, hann var annar áðan og ákvað að velja sér rástaðinn þarna alveg innst. Elías Páll Pálsson var þriðji og ákvað að vera hérna í miðjunni nær okkur. Og svo er það Sigurður Ágúst Alfreðsson sem er hérna næstur okkur í fremstu ráslínu. Brautin er klár, við getum rætt hér úlingaflokk fyrra hol. Og við erum komin af stað. Aftur er það Alex Jamil sem er þarna fetun á undan Elíasi, en Elías í augljósu öðru sæti, en er á utanverðinni, getur hann haldið þessu. Inn í KFC-beygjuna fara þeir. Alex fyrstur, jú, Elías er annar og svo er smá snertingarna. Elvar í fjórða sætinu fer aðeins á Sigurð en sleppur með þetta. Sigurður á appelsínugula-bílnum í þriðja. Alex Jamil leiðir og nú er Elías Páll aftur kominn upp í annað sæti. Hann er búinn að vera í allan dag að berjast í að komast aftur, já, bara nálagt Alex Jamil og spurning hvað hann getur gert núna. Alex leiðir og er strax farin að slíta sig frá Elías í öðru sætinu, Sigurður fjórði og svo er það Elvar Smári. Elvar kominn upp að hliðina á Sigurði hérna en er á utanverðin inn í KFC-beygjuna. Það kann ekki góður lögg að stýra
og svo hamagangur hér í AB varahlutabeyjunni og hún komin á undan Sigurður Helga Ragnarsdóttir. Vel gert. En hörkuslegar þarna Sigurður á appelsínugula bílnum að halda Elvari fyrir aftan sig, en Elvar augljóslega aðeins hraðari hérna. En þá heldur Alex alltaf að bæta einn og einni bíllengd í forskotið. Alveg ósnertanlegur í dag, Alex Jamil Ásgeirsson. Alex Jamil, nýútskrifaður úr grunnskóla. Og Elías að taka smá slæt hann inn í strandarbeyguna, þú tapar á því eins og sjá má. Forskotið núna næstu búið að tvöfaldast bara. Og enn Elvar Smári að reyna að finna leiðir fram hjá Sigurði Almari, finnur það ekki og fer því inn. Og mun fá fínustu auðu braut fyrir framan sig þegar hann kemur út, engin bíl nálagt. Eftir. Alex Jamil kemur þá bara inn. Elías eltir hann bara, enda var bílun orðið þannig að ég ætla nú ekkert að gagnrýna þá ákvörðun. Elías var aldrei neitt nálægt í að reyna að ná fram úr Alex. Enda Alex með ár í reynslu á hann og Sigurður Almar kemst fram úr. Vel gert, en Sigurður á eftir að koma inn í okkar eða ekki, bíl nummer 80. Jú. Þannig að Elías í öðru sæti hérna. Það er Sigurður sem aðalega að horfa á Elvar Smára á gula bílnum hann fyrir aftan og mér sýnist Elvar vera komin á undan þegar að Sigurður Almar kemur inn í okkar á appelsínugula bílnum. Þá fara þeir inn á síðasta hring. Sigurður Almar inn í Jóker. Á ætti hann að falla niður í 4. sætið hér. Elvar Smári fer upp í það 3. Alex Jamil búinn að stjórna þessum riðli frá byrjun til loka. Og 3 beygðir eftir. Alex Jamil að koma í mark í fyrsta sæti, fullt úr stiga, 30 stig úr riðlakeppninni hér í annar umferð Íslandsmótsins. Elías Páll Pálsson, eftir að hafa lent í klandri hér í fyrsta riðli, aftur kominn í topp 2, endar í öðru sæti á undan Elvari Smára Reynisinni. Vel gert hjá Elvari í 3. sæti og sömuleiðis Sigurður Almar Guðnason gera gott mót í 4. sætinu. Þar á eftir kemur Sigurður Ágúst Alfreðsson og svo Sigrún Helga Ragnarsdóttir. Sigrún Helga byrjaði daginn að krafti. Það er sennilega svolítið svegt að vera aðeins í 7. sæti. Spurning hvort hún komist reynilega í A-úrslit. Myndi halda ekki, það kemur ljós á eftir. Þá ætlum við að færa okkur yfir í seinna hollið hér. Það er að ganga príðis vel og leið og ég segi það, þá náttúrulega mun allt fara í apaskýta eins og gengur og gerist. En það er þá næst seinna hollið í úlingaflokknum. Leo Geirsson er hér búinn að vera með algjör yfirráð. Búinn að vinna fyrstu 2 riðlana í öðru sæti og eftir honum bæði skiptin er búinn að vera Alexander Breki Þrastason á bíl númer 99. Þetta eru báðu hvíti bílarnir hann í miðjunni. Guðmundur Baldvin Stefánsson náði frábæru 3. sæti og ákveður að ræsa hér næstur okkur í staðinn fyrir að vera á innstu línu. Og þar er þá Þröstur Breki Hlífarsson á fremstu ráslínu. Guðni Hrafn Baldursson kominn aftur á bíl númer 43. Það var ykkur vatnkassavesinn áðan. Og ljósin kvikna.
Það förum við og það Alexander Breki sem með besta startið en ekki með bestu línuna inn í KFC-beyguna eða hvað, var hann kominn bílendina undan? Það það Alexander Breki sem kemur fyrstur upp úr þessu öllu saman. Mér sýnist það. Leo Geirsson í öðru sæti en Guðni ætlar að reyna að taka það af honum og þeir enda báðir uppi bara hjá áhorfendum liggur við, tapa helling á þessu og hér Leo Geirsson í að tapa bara heilum helling, hann dottinn niður í 5. sætið hérna, 7. sætið og ætlar að reyna að fara fram úr Guðna hér strax í næstu beygju og það endar í snú. Leo Geirsson svara fyrir sig þarna eftir að hafa fengið smá bump í afturstöðara frá Guðna og Guðni setur þetta bara beint í fyrsta gír og upp og áfram. Friðrik mættur aftur eftir að hafa kútoltið pólóunum hérna 4 hringi áðan og kominn í slaginn. Þá það Edda sem að halda Guðmundi Baldvin fyrir aftan sig og þau snúast bæði í fallegum listdans hér, ekki með borða þó. Og svo ætlar Leo Geirsson að mæta í partíið líka og dansar sinn dans með þeim. Þetta hópdans hér á rallycross-bifreiðum. Alexander Breki komið með gott fórskot á toppnum. Leo Geirsson gengur ekkert og þeir alltaf bara hlið braut nú. Guðni aftur kominn innan á og aftur kominn fram úr. Leo Geirsson í tómu brasi hérna og að fara að tapa fullt af stigum. Þetta frábæra fréttir fyrir Alex Jamil. Leo Geirsson mun þó fá að velja sér ástæð númer 2. Hann bara að tapa stigum á þessu, þar að segja í úrslitunum. Það eru tveir bestu riðlar sem að það sem við raðar upp í úrslit með. Og hér Guðmundur Baldvin aftur að reyna að komast fram úr Eddu Björk með takmörkuðum árangri. Edda Björk að gera þetta mjög vel hér. Og Guðmundur Baldvin verður þá að reyna að fara utan á og það gengur bara ekkert í KFC-beygjuna. Og orðið sprungið líka hjá Leo Geirssoni, það ekkert að ganga. Guðni fer fram úr Friðriki, Friðrik náttúrulega bara taka úr sér svona hrollin eftir þessa svakalegu veltu hérna áðan. Og það nú ekkert að sjá á pólóunum, maður bara upp og áfram. Og aftur fer Guðni aðeins í afturstöðar að ná Leo náttúrulega á sprungnu að reyna að halda sæti, það bara gengur ekki neitt og aftur snertast þeir eru búin að vera líndir saman alla brautina. Friðrik getur hann nýtt sér þetta? Nei, Leo Geirsson að fara að enda í síðasta sæti hérna, hann á 3 hjólum. Hrikalegur riðill fyrir hann. En Alexander Breki þá í algjöru draumalandi bara hálfri braut á undan allt og öllum. Bíll númer 99, Alexander Breki leiðir fyrir inn í Joker núna. Spurning hvort að Alexander sé bara að fara aftur í Jokerin, honum kannski leiðist, hann gæti farið aftur og myndi halda fyrsta sætinu samt. Þegar Edda kemur inn í Jokerin, þá í öðru sæti komið Þröstur Breki Hlífarsson eftir allt kaosið hérna. Leo Geirsson á 3 hjólum, hann ætlar að halda sér í slagnum. Friðrik ekkert að finna leiðir framhjá á pólóunum. Og Edda Björk í smá brasi út úr Jokernum, það eins og það Þá inn í Jokerin Leo Geirsson. Þá Alexander Breki að fara að byrja sinn síðasta hring. Og nú það Guðni sem farin að berjast við Eddu Björk. Edda búin að vera í hörkuslag hérna allan riðilinn, nóg að vera í brautinni á öllum stöðum. Vonlaust að fylgjast með þessu, nemið eru hér á staðnum eins og alvöru töffarar. Og enn Guðni að reyna að finna leiðir fram hjá Eddu við misgóðar undirtektir. Sjáuði pólóun hjá Friðriki, þetta unaðslegt hvað hann orðinn góður og aftur Guðni að klessa aftan á aðra keppendur hér. Vissulega ekki klessa, þetta bara bump. Rubbing is racing eins og einhver segir. Og Edda Björk gefur ekki tommu eftir. Guðni, hann verður bara bítið þá súra að vera að tapa hérna fyrir Eddu. Þá það Alexander Breki sem að koma fyrstur í mark hérna. Við þurfum að bíða lengi eftir næsta bíl sem að verður Þröstur Breki Hlífarsson. Og þar strax á eftir kemur bíl númer 59 Guðmundur Baldvin Stefánsson. Og svo hafa þau lent saman aftur ofan í djúpubeygjunni. Edda Björk allan búin að snúast. Mögulega einhver snerting þar, þannig að Guðni kemur í mark á undan. Edda þá í 5. Og svo það pólóun Friðrik Líndal Antonsson, því líka endur byggingin á bíl sem að kútvalt hér 4 hringi áðan.
kominn aftur út af braut. Og jú, það er aðeins boginn toppurinn, en það eins og það bíll númer 33 ekki að koma í mark þarna, hún hringað á eftir allt og öllum, hún Aðalheiður. Svo loksins kemur Leo Geirsson í mark. Þvílíka aksjónið hér á rallycross-brautinni. Það bara svoleiðis. Ég minn eini. Nei, bíll númer 32, Ari Fritz, hann ræsti bara hreinlega ekki. Það var að frá að hverfa einhvers staðar í öllum hamagangnum, hann var vonlaust að fylgjast með þessu öllu. Það byrjaði á hamagang þarna milli Leo og Guðna. Svo fengum við listan sinn þarna, góða. Þetta Björk byrjaði hann og aðrir eltu. Þá það byrjendaflokkurinn sem við fáum næst. Þegar brautin verður klár. Jæja, þá allt að fara að vera klárt fyrir byrjendaflokkinn. Hér þriðji riðill og svo það bara úrslit handan við hornið. Þar að segja ef það verða engar endurræsingar, við bíðum og sjáum. Og ljósin kvikna, þeir eru komin af stað. Og það Brynjar Þór sem að nei, smá snerting þarna en bara upp og áfram, allir á hjólunum ennþá. Það þá Eyþór Atli sem komin í fyrsta sætið, ótrúlega svekkjandi fyrir Brynjar Þór sem búinn að standa sig ótrúlega vel í allan dag, búinn að vinna fyrstu 2 riðlana. Hann dottinn í lang síðasta sætið og Erla þarna först líka. Og það þá Siggeir Sölvi sem í öðru sæti á undan Margréti Rún. Kristján Ísak þar fyrir aftan og svo Guðmundur Þormar. Og inn í jókerinn fer Bjarmi Dagur. Loksins komaði upp úr KFC-beginni, Erla og Brynjar Þór. Orðin hálfur braut á eftir og eru vantarlega ekkert að fara að halda áfram á þessu eða hvað er Brynjar?
Við býðum að sjá Eyþór, það gulu flöggum veif ofan í djúpubeginni. Eyþór leiðir, Siggeir annar, Margrét þriðja og svo Kristján Ísak. Eyþór, hann bara að byggja upp smá fórskot hér á Siggeir. Loksins Brynjar Þór kominn aftur á staðinn og hringa á eftir. Eyþór leiðir. Siggeir núna, ekkert núna, ennþá annar. Margrét þriðja og Guðmundur Þormar í fjórða. Komið svolítið bil á milli bíla hér. Nokkur dekk farin á mis, en Eyþór heldur áfram að leiða. Siggeir í þriðja núna, Margrét komin upp í annað, en Margrét á eftir að fara inn í Jóker. Er það ekki rétt á mér? Bíl númer 48. Jú, rallinn að sjálfsögum með puttan á púlsinum í þessu. Guðmundur Þormar, bíl númer 25, á hann Jókerinn eftir líka. Jú. Þormar inn í Jóker. Eyþór Atli ennþá að leiða og þessi krakkar að keyra bara lista vel hér. Vissulega komið svolítið löng bil á milli bíla. En það er líka fínt þegar að ökumenn að safna reynslu. Þá þeir að byrja síðasta hringinn. En það Eyþór Atli sem leiðir. En þá komið smáslagar hann fyrir aftan, en Margrét á eftir að koma inn, gerir það núna. Siggeir í öðru. Eyþór Atli virðist ætla að sigla þessu heim. Siggeir í flottu öðru sæti þar á eftir. Og þá kemur hann í mark í fyrsta sæti, bíl númer 78, Eyþór Atli Jóhannsson. Í öðru sæti, bíl númer 95, Siggeir Sölvi Benediktsson. Í þriðja sæti, í hörkuslag, Kristján Ísak Jónsson á bíl númer 67 og þar strax fyrir aftan Margrét Rún, númer 48, og svo bíl númer 25, Guðmundur Þormar Þórsson. Svo það bíl númer 88, Bjarmi Dagur Pálsson, á undan Erlu Björt Árnadóttur, númer 26. Og þar fyrir aftan kemur svo ökumaðurinn sem vann fyrstu tvo riðlana, Brynjar Þór Hannesson. Hann á ennþá eftir að klára sinn síðasta riðil, ætlar að fara inn í Jóker og gera og græja. Hann með puttan á púlsinum í þessu. Og þá bara komið að úrslitastund hér í Kapellurhrauni. Klukkan orðin 4, allt á topptíma hér. Og við byrjum að vanda í opnaflokknum.
Þá eru nú bara öryggisbílar að koma sér aftur á sína staði. Það úrslit í opna flokknum. Hér það Steinar Nói Kjartansson sem hefur verið að sigra allt og alla í allan dag. Í opna flokknum í fyrstu umferðinni þá var það Steinar Nói Kjartansson sem náði fullu húsi stiga og hann ætlar að freista þess að gera það bara aftur hér, vera þá komið 100 stig til Íslandsmeistara. Verður áhugavert að sjá hvernig þetta þróast. Getast náttúrulega komið pólóin í lag. Steinar Nói, hann að safna stigum eins og engin sem morgundagurinn. Eva Arnett alltaf hröðast á stað. Ágúst Sverrir, the comeback kid. Og Jakob Aflitli, elsku hjartanstrengurinn. En búinn að velta þetta og gera og græja. Jæja, ljósin kvikna, úrslit í opna flokki. Auðvitað eins og stormur skýst á stað hérna. Getas alltaf í ykkur brasi af línunni en þegar hann komin á ferðina hann öskufljótur og það Eva Arnett sem kemur fyrst upp úr KFC-beyjunni heldur betur. Steinar Nói verður að gera það sem hann búinn að gera í allan dag og það að finna leiðir framhjá. Nýtir sennilega jókerinn í það. Ágúst búinn að kútvelta bílnum í dag, í 3. sætinu hérna og svo það ríkjandi Íslandsmeistarinn Getas og hann eltir Ágústin í jókerinn. Röng ákvörðun að mínu mati en við bíðum að sjá hvernig það þróast. Eva Arnett, Subarúin hjá henni, undistýrður í þessari löngum Albeksbeygju, kubbabeyjunni. Inn í AB varahlutabeyjuna, nýtur hún fjórhjóladrifið vel, slætar vel og lætur afturöndan grípa. Og nú styttist í Ágúst verið komin í trafík fyrir aftan Jakob sem á mun aflminni bíl. Eva Arnett leiðir. Ætlar Steinar að taka jókerinn núna, ég mæla ekki með því. Steinar komin alveg í afturstöðarann og Eva fyrir inn í jókerinn. Kemur hún út á undan Jakobi, ég ekki svo viss. Þetta gæti verið stór mistök hjá Eva Arnett Sigurðardóttur. Nema hún komi hér út á undan sem og hún gerir inn í kubbeyjuna. Þetta glæsilegt hjá Evu. Þá það Steinar Nói sem leiðir. Hann mun væntanlega bíða með jókerinn þangað til bara í síðasta hring. Bíður bara eftir hvítafánanum og leyfir þessum fjórum að berjast fyrir aftan. Eva Arnett, Jakob, Ágúst, Getas. Steinar Nói, hann ætlar beint inn. Já, hann kókraustur, heldur hann sé bara koma með nógu mikið fórskot á Eva Arnett á einum hring. Hefði geta beðið með þetta og byggt upp meira fórskot ef hann heldur hann sé hraðari og hérna hann að fara svolítið þrönga línu út úr jókernum. Nær Eva að gera eitthvað inn í kubbsbeygjuna, gerir það ekki. Getas að fara fram úr Ágústi hérna. Ég spurði áðan hvort þetta verður röng strategi að elta hann inn í jóker, það ekki því hann komin undan og tekur Jakob líka. Þvílík beygja í einni kubbsbeygju. Getas farin upp 2 sæti upp í það 3.
Steinar Nói leiðir. Aðeins upp í dekkin þarna í S-beigunni. Sleppur með þetta. Eva Arnett nú ekkert að sleppa takinu hérna. Ein smá mistök frá Steinari og Eva stendur upp sem sigurvegari hér í dag. Steinar gerir bara það sem hann gerir best. Hann að fara að klára fyrstu 2 keppni tímabilsins með fullt hús stiga hér. Það voru 50 púntar í fyrstöðum fyrir Íslandsmótsins. Stefnir í 50 púnta hér í dag. Þeir fara að byrja loka hringinn hér í úrslitum. Steinar Nói hefur aldrei komið fyrstur út úr fyrstu beygju í dag. Þetta hefur ekki verið auðvelt. Eva Arnett í öðru sæti, Geta Skarpavicius langar svakalega mikið í það annað sæti. Leiðilegt að Getas fór svona stemmin í Joker. Hann hafði alveg getað verið partur af þessum slag með réttri strategíu. Sér bara hraðan sem að Geta semur á bílunni í kringu sig. Hann þarf bara auða braut til að nýta sér þann hraða. Þegar þau kom í gegnum loka beyjurnar. Steinar Nói upp úr KFC-beyjunni, inn í Ströndin Restaurant beyjuna og yfir enda línuna. Og Ágúst komið fram úr Geta sem Geta svara strax aftur eða hvað. Steinar Nói vinnur, Eva í öðru og Ágúst í þriðja. Geta reyndi aðeins svo mikið á of stuttum tíma, þarna endar í 4. sætinu. Og aftur hefði verið gaman að sjá hvað hann hefði gert með réttri strategíu. Jakob Pálsson að gera flotta hluti þarna upp úr KFC-beyjunni, endar í 5. og síðasta sæti. En þvílík aksjónið hér í opnaflokknum. Jæja, þá það næst 1400 flokkurinn. Starfsfólk að gera brautina klára. Þvílíkur slagur í opnaflokknum. Jæja, þá held ég að brautin sé klár. Við getum farið að ræsa. Hondan þarna á afturröðinu kom með eitthvað launchcontrol eins og var í fyrra. Halldór Ólafsson getur að nýta sér það. Var þetta fljóstart eða eitthvað við getum að gáum. Allavega hægur af stað. Nei, þetta var þjóðstart, segja einhverjir starfsmenn hér, þannig að við þurfum að endurræsa. Og það var Bergrún Fönn Alexandersdóttir sem að þjóðstartaði þarna. Það segir allavega fólk hér í stjórnstöð, við þurfum að fá þetta staðfest. Nei, það var Jón Birkir sem að þau segja hafið þjóðstartað. Mér finnst það nú meika meiri sens líka. Og það þá Jón Birkir Árnason. Sjáum þetta hér í endursýningu. Það nú erfitt að meta hvort það nei, það ekki Bergrún sem að þjóðstarta þarna? Jú, það Bergrún sem að þjóðstarta þarna og Jón Birkir svo sem líka. Ég veit nú ekki hvort það sé hægt að dæma þjóðstart á 2. En það allan að Bergrún sem að fer fyrst af stað.
Þá spurning hvað dómnefnd segir, hvort að það refsað þeim báðum eða bara Bergrúnu. Þetta allavega ekki réttur staður sem við erum að stilla inn á þarna. Vantar upplýsingaflæðið þarna niður. En þetta mun örugglega allt saman leysast á endanum. Komið eitthvað niðurstað í þetta. Það Bergrún Fönn sem að fær refsinguna, ekki Jón Birkir. Það náttúrulega erfitt að refsa Jóni Birki fyrir að hreinlega elta annan bíl. Það allavega getur verið hans vörn. Þó Jón Birkir virðist nú bara vera nokkuð sáttur með að taka út sína refsingu. Þetta verður eitthvað, það óvænt að segja það. Hann þarf að halda annan fund sem að fer fyrir nefnd. Og Jón Birkir að fá refsingu líka, skilst mér hér upp í stjórnstöð. Þannig að þau verða tvö hlið við hlið þarna, grænu bílarnir. Ívar Már er svo heppinn, hann á dökkgrænum bíl. Jæja, þá búið að stilla upp ráslínunni hér. Þá ættum við að geta farið að ræsa af stað aftur. Við bíðum að sjá. Brautin klár allavega. Það er nú ennþá fullt af fólki á ráslínu. Löngu eftir að tíminn til að þjónustutími liðinn. Þannig að þetta brot hjá þessum tveimur keppendum. Spurning hvað dómnefnd gerir í því. En þá erum við með góða lest. Kókapöfslestin í Kapellurhrauni. 1400 flokkur að fara af stað. Enduræsing, þetta úrslit. Silvana Stónis nánast fullkominn dagur með 29 stig. Hann og Ívar Már saman á 30 ráslínu og svo verða allir hinir að enda með frástæðnýsta línur. Eins og Bergrún gerir þarna til dæmis til að fara fram úr Halldóri. Og Silvinas leiðir út úr KFC-beyjunni, Ívar í öðru og svo komaðu öll í hnapp þarna. Jón Birkir að reyna að komast fram úr Bergrúnu
utan á inn í S-ið, það gengur ekki og Halldór nýtir sem þetta eða hvað? Nei. Silvenas leiðir. Ívar Már í öðru. Halldór Ólafsson kemur í Joker. Það er eitthvað af þessum bílhelgi hjá Hondunni hjá Halldóri. Ég er búinn að vera einhverju bransi í dag. Datt úr leik hér í reiðilegi fyrr í dag. En Silvenas þá komin í frábæra stöðu. Silvenas leiðir. Ívar annar, strax farið að teygja svolítið á hópnum hérna. Bergrún í þriðja, þrátt fyrir að ræsa á þriðju ráslínu, en þeir voru svo sem allir dreifðir á sikkvara ráslínurnar. Birkir svo trítilóður maður hér í gegnum AB varahlutabæjuna. Þetta nú er nú Hondan farin að hljóma eitthvað betur hjá Halldóri. Hér hjólaður bíl, bróðir hans var að keppa á honum í fyrra og árið þar á undan af stakri príði, vann nokkra titla. Þá kemur Bergrún inn í Joker, fyrst af þessum topp 3. Bara á þægilegum stað fyrir aftan Jón Birki. En það er spurning hvar Bergrún verður í brautinni þegar aðrir koma inn. Silvenas að koma upp úr C-beyjunni þarna. Þá kemur Ívar Már Sigurpálsson inn í Joker, Jón Birkir heldur sér þá úti. Þannig er Jón Birkir að koma út á undan Bergrúnu. Halda þar með öðru sætinu. Jú, hann gerir það svo sannarlega. Bergrún þó búinn að minnka bilið umtalsvert, en ekki nægilega mikið. Er þá í þriðja sæti tæknilega í braut. Jón Birkir á eftir að koma inn, en Jón Birkir getur nú alveg aukið þetta bil og grætt á 2 sæti. Spurning hvort að hægist aðeins á Ívari Má núna þegar hann er í speglunum með Bobby alveg snældu vitlausa fyrir aftan sig. Síðasti hringur að byrja hér. Silvenas sloppast inn í Joker. Jón Birkir eltir. Kemur Jón Birkir út á undan þessum tveim. Silvenas öruggur í fyrsta, en Jón Birkir næris ekki. Kemur út í 4. Þannig að staðan breytist ekkert í Jokernum. Silvenas Stónís, hann heldur áfram þar sem frá var horfið. Og upp á 2 hjólmaður tæpur í sjoppunni. Komið þið sæl og blessuð. Jón Birkir Árnason með smá takta hér á lokahringnum. Af hverju ekki, segi ég. Og Silvenas sigrar aðra umferð Íslandsmeistaramótsins í rallycrossi í 1400 flokki. Ívar í öðru. Og Jón Birkir, hann heldur bara áfram, okkar allra besti maður. Bergrún Fönn þarna í 3. á undan honum. Og svo er það Halldór Ólafsson í 5. og síðasta sæti. Sölvi Örn Heiðarsson mátti ekki ræsa í úrslit þar sem hann datt út úr 2 riðlum. Silvenas sem af einhverjum ástæðum skoraði 53 stig í fyrstu keppninni. Hvernig óskopunum fór hann að því? Var verið að gefa honum auka stig fyrir tímatökur eins og hann að gera í fyrra? Það er frábæra spurningar. Hann skoraði 53 stig, eitthvað sem ég held að væri ekki hægt í rallycrossi í dag í fyrstu umferðinni. Verður að setja sig við 49 á þessu sinni. En jæja, þá ætlum við í
1000 flokkin. Þetta eru B-úrslitin. Þannig að þetta eru allir þeir ökumenn sem ekki komust í aðal úrslitin. Þannig að þetta bara bólaskítur hjá dómnefnd hér að segja að stiginn fyrir hraðasta tíma í tímatökum búið að taka út. Það bara hárrétt. Þannig að hámark stigafjöldi sem við getur fengið eru 53. Þannig að þá til dæmis Valdimar Kristinn Árnason hér í 1000 flokknum með 33 stig en ekki bara 30. Bílar komnir á ráslínu, verða væntanlega 12 í áherslutunum. Ég held að það megi vera 12 í 1000 en 10 í unglinga. Maður kemur fyrstur að fyrstu beygju og kemur fyrstur út úr KFC-beygjunni, vel gert. Þar fyrir aftan er svo Brynhildur Hafsteinsdóttir og fyrir aftan hana Tómas Orri Kjartansson og svo í síðasta sætinu Guðbjörg Guðmundsdóttir. Og inn úr öðru sætinu Brynhildur Hafsteinsdóttir. Ég nú ekki mjög sammála þessar ákvörðun en það er eins og það er. Þær dömurnar byrja þá á jókernum, leyfa strákunum að vera út á brautinni. Óskar Kallubáski leiðir enn, Tómas Orri þar fyrir aftan. Og mér sýnist nú Tómas vera mögulega aðeins hraðari með hvernig hann nær að elta Óskar hérna. Óskar að keppa í sinni fyrstu keppni. Öll hinn hafa keppt áður. En það er þó Óskar sem er að leiða hér B-úrslitin. Hamagangur í KFC-beygjunni. Og hún búin að missa stjórnina hún Guðbjörg Guðmundsdóttir. Óskar leiðir enn. Tómas annar.
Tómas núna aðeins að fjarlægast Óskar. En Óskar að gera smá mistök í KFC-beginni og Tómas nær að minnka bílinn niður aftur. Hver blikkar fyrst? Hver fer inn í Jóker? Sjáum að Brynhildur er ekki langt undan og hún er búin með Jókerinn. Tómas blikkar fyrst, nær hann að halda Brynhildur fyrir aftan sig. Mér sýnist ekki, eða hvað, Brynhildur kemur á öskurhraða inn að kubbabeginni og nær hún að loka hurðin á Tómas. Ég held ekki, hún heldur yttirlínunni og það er ekki góðs viti og Tómas heldur öðru sætinu. Þetta var möguleiki þarna fyrir Brynhildi, en þá ætti Óskar að koma bara inn núna og að öllum líkindum halda fyrsta sætinu. Við bíðum að sjá hann má ekkert klikka á þessum hring. Óskar leiðir en á eftir að taka Jókerinn, eða ekki, 628, jú. En er með bilið í Tómas. Síðasti hringur að byrja hér í B-úrslitum í 1000 flokki. Þá verður Óskar að koma núna, það er núna eða aldrei. Hann gerir það og mun væntanlega halda fyrsta setinu. Tómas Orri þarna í öðru seti á græna bílnum. Óskar út úr Jókernum og heldur fyrsta setinu. Vel gert. Það er alltaf gott svona fyrir sjálfstraustið að vinna riðil þó að séu B-úrslitin. En eins og segi, hér er verið að keppa 13. sætið í rauninni í heildarkeppninni. Hér er hann að koma í mark, Óskar Kallubáski í fyrsta sæti í B-úrslitum. Tómas Orri Kjartansson þar á eftir og svo er það Brynhildur Hafsteinsdóttir. Og svo í síðasta sætinu Guðbjörg Guðmundsdóttir. En þá förum við yfir í áslitin. Hér fáum við alla bestu ökumennina saman. Þetta verður eitthvað. Flokkurinn, þetta er úrslitin. 12 bílar í braut, smekkfull ráslína. Hér eru þeir tveir með fullt hús stiga, Valdimar Kristinn Árnason og Guðmundur Gauti Ívarsson. Svo hafa þeir verið örlítið á eftir þarna Herkill Henning Kristinsson og Ingvi Rúnar Högnason. Adam Árni Valdimarsson, þrátt fyrir frábæran dag, búinn að vera í þriðja, öðru og fjórða. Þá er hann bara í annarri ráslínu hér á 669. Og Jökull Fannar Björnsson, sem var hálfsbreytt frá því að vinna riðil hér áðan, er í, við hlið Adams í annarri ráslínu. Þannig er slagurinn bara búinn að vera. Birkir Rútsson nær að næla sér í stað á fremstu ráslínu. En það er einfallega bara vegna þess að Ingvi Rúnar og Adam kusu að vera þarna fyrir aftan.
þá hugsa ég að brautin sé nú bara nokkuð klár fyrir okkur hér. Grænir fánar á lofti. Og þá held ég að við getum fyrir að ræsa úrslit í 1000 flokki. Hver hefur betur? Öll fremsta lína hérna, getur leikand unnið þetta. Verða Valdimar Kristinn enn eina ferðina, ljósin kvikna, úrslit í 1000 flokki. Og það er Valdimar Kristinn sem er frábær ræsingju, en Birkir Útsson gerir það líka, en hann er bara lengst fyrir utan, þannig að það verður Valdimar sem kemur fyrstur inn í KFC-beyguna og svo er hamagangur og það er velta, er þetta Demante Konoveiti sem að fór alla hringina þarna. Það er það rauðflögg. Rauðum flöggum veifað, ökumenn sjá það hér. Adam var byrjaðar að missa stjórnina þess á bílnum þarna. Og Yngvi sá ekki rauða flaggið þarna í hamaganginum, er búinn að átta sig á því núna að það er allir stopp, en Adam var þarna byrjaðar að missa stjórnina, spurning hvort einhver var að klessa aftan á hann. Þeir keyra náttúrulega fyrir hot þarna, fremstu bíla byrjaðar að stoppa og hinn er að koma fullri ferð, en vonundum að það sé í lagi með alla þarna niður í djúpubauginni. Þetta var stórt kaos og bílar að klessa á oltna bíla og svona hugulegheit. Ekkert sem að Adam Máni gat gert annað þarna, já, eða Yngvi í rauninni. Sjáum hérna, Demante fær bíl í afturbrettið, missir hann stjórnina aðeins, þetta er Jóhanna Magnúsdóttir sem fer aðeins í hana og þá missir hún aðeins stjórn, þarf að leiðrétta það og fyrir dekkjaðekinn. Það er lítið að setja út atvikið sem gerist þarna fyrir aftan. Demante fer þarna eitt hring og er komin út úr bílnum sýnist mér, allt í góðu með hana. Þannig að Adam og þeir í raun og Yngvi og fleiri sáu flaggið ekkert þarna, þannig aftur það er ekkert hægt að setja út á það. En þá þurfum við að endurræsa og þrífa upp djúpubeyguna, setja dekk á sína staði og skella Toyotunni hjá Demante inn í pit.
Jæja, þá eru bílar komnir á sína staði. Það vantar liftara sennilega í Djúpubyggð, það allan að verið að veifa eitthvað hér. Jú, þá fer liftarinn af stað núna fyrst. Þannig að það ennþá einhverja mínútur ræsingu.
Jæja, brautin orðin auð, það held ég. Við getum farið að enduræsa í 1000 flokkin. Þetta úrslit í 1000 flokki. Hvernig fer þetta? Ofan í fyrstu beygju. Allir mjög jafnir að stað þarna í fremstu rástinni. Guðmundur Gauti ætlar að reyna að þvinga sér inn í fyrstu beygju og halda innri línunni. Þvinga Valdimar þarna lengra fyrir utan og mér sýnist að ná þessu. Þannig að Guðmundur Gauti ætti að koma fyrstur út úr fyrstu beygju sem og hann gerir. Valdimar að tapa sæti til Hergils. Þetta draumastaða fyrir Guðmund Gauta sem að leiðir. Hergill annar og Adam á að fara fram úr líka. Nei, aftur það Yngvi sem bombar aftan á Adam. Rétt eins og hann gerði áðan. Og þá það Yngvi kominn upp í fjórða sætið eftir smá bump þarna í afturstöðara eða aftan á keyrslu. Fer eftir hvernig þú sér þetta. Jökull ætlar að reyna utan á Birkir Rútsson hérna í Malabeginni og nær því. Vel gert en það var líka utan á í löngu Malbeksbeginni og það ekki rétti staðurinn til að vera á. Jökull ætlar að reyna að hanga á þessu. Birkir veit að það gengur ekki og heldur sætinu. Jæja, Guðmundur Gauti leiðir. Hergill annar, Valdimar dottinn í þriðja sæti og hefur verk að vinna. Og 622 Yngvi sem að fór þarna aftan á Adam. Og nú Valdimar að smekkfylla speglana á Toyotunni hjá Hergli þegar Helena kemur inn í Jóker og Jökull eltir. Þvílíkur slagur sem við erum að fá hér í 1000 flokknum eins og við byggumst við þegar við myndum fá alla toppökumennina saman. Og henn það Guðmundur Gauti sem að leiðir. Hver mun blikka fyrst hér? Hver fer inn í Jóker? Yngvi Rúnar aðeins að falla aftur fyrir. Nú það Helena Ósk komin ansi langt á eftir toppökumönnunum. Jæja, fer einhver af þessum efstu þremur inn. Valdimar fer inn. Lendir hann í traffík? Fer Yngvi inn líka? Nei, þannig að Valdimar mun lenda fyrir aftan Yngva en hversu langt fyrir aftan. Ætti að koma örugglega út á undan Birki, gerir það og með smá öndunarrými Valdimar Kristinn. Það svolítið langt í Yngva en Yngvi líka örlítið hægari heldur en þessir fremstu tveir. Hérna geti Valdimar verið að kasta þessu frá sér. Ef ég væri í eyran á Guðmundi Gauta myndi ég segja honum að bíða með að koma inn. Spurning hvað Hergill gerir. Sér hann sig þvingaðan í að koma inn núna. Spurning hvort að rykið bara að hægja Valdimar. Þó hann nú það segur, hann geti keyrt þessa braut blindandi og svo það verið að hægjast á forystu sauðunum hérna. Það verið að hringa en þeir tapa ekki svo miklu á þessu. Guðmundur, jú, hann tapar samt á þessu og það að hjálpa Valdimar en núna Valdimar komin í traffík en Yngvi kemur inn. En þá á Valdimar eftir að hringa þessa tvo og tapar svakalega á því, þarf að negla niður þarna. Þetta himnasending fyrir þessa efstu tvo. Guðmundur Gauti verður að koma inn núna myndi ég halda. Guðmundur Gauti Ívarsson leiðir. Valdimar Kristinn tapaði á að hringa þarna en þeir efstu tveir gerðu það líka. Það bara spurning hversu mikið. Guðmundur Gauti hann hlýtur að koma inn núna. Síðasti hringur, þeir verða að koma báðir inn. Hergill verður þá að sætta sig við annarsætið í besta falli. Hvar koma þeir út í slagnum við Valdimar? Ég held að þeir séu báðir með þetta. Guðmundur Gauti Ívarsson og Hergill Henning báðir inn í Jóker. Jú, þeir eru bara báðir á undan Valdimar. Valdimar verður að sætta sig við þriðja sætið hér. Birkir Rútsson kemur svo inn. Og kemur út í miðjum hammaganginum. Smá snerting við Jökull en allt í góðu. Guðmundur Gauti Ívarsson. Hann að fara að skora fullt úr stiga hér í dag í 1000 flokknum. Það var Valdimar Kristinn sem leiddi Íslandsmótið. Guðmundur Gauti þarf svo sannarlega á þessum stigum að halda. Og Valdimar að reyna að finna leiðir fram hjá Hergli, finnur þær ekki. Það Guðmundur Gauti Ívarsson sem að stendur uppi sem sigurvegari. Hergill Henning í öðru sæti og Valdimar þriðji hér í annar umferð Íslandsmeistaramótsins. Yfir línuna kemur Yngvi Rúnar í fjórða sæti. Spurning hvort að fái refsingu fyrir atvikið á fyrsta hring. Svo það Helena Ósk og Jökull fara á eftir.
því líkur slagur hér í 1000 flokknum. Og sjáum þetta atvik aftur þegar Yngvi fer aftan á Adam. Já, þetta er ekkert nema aftan á keyrsla. Því miður fyrir Yngva held ég að hann verði dæmdur aftastur hér. Það hjálpar Adam ekki mikið. Þegar við færum okkur yfir í B-úrslit í unglingaflokki. Hér í fremstu ráslínu er bíl með 77 Sighvatur Óli Þorsteinsson. Svo er það Ari Fritz Ingvarsson á bíl nr. 32 og svo á bíl nr. 43 Guðni Hrafn Baldursson og á bleika bílnum fjast okkur Edda Björk Guðnadóttir. Á afturráslínu Elísa Rún Hilmarsdóttir á bíl nr. 20, bíl nr. 61 rauða bílnum Sigrún Helga Ragnarsdóttir. Og svo er það bláu bílinn nr. 33, Aðalheiður Ósk Sigfúsdóttir og næst okkur í afturstu ráslínu Elísabet Ástrós Geirsdóttir. Nú, við þurfum að taka okkur örlitla vatnspásu. Það er að segja brautinni vantar vatn, ekki okkur fólkinu í blíðunni. Útsýni hérna í AB varahlutabeyjunni orðið allt og lítið og bara stór hættulegt. Þannig að við þurfum að væta örlítið í þessu. Þetta tekur nú bara 5-10 mínútur.
Jæja, þá held ég að við getum farið að ræsa af stað aftur eftir smá vatnspásu. Þetta er bara eins og að hóum í fótbolta, það þarf vatnspásur. Ljósin kvikna, þetta eru B-úrslit í unglingaflokki og það er Ari Fritz sem að fer vel af stað þarna og Elísa fyrir aftan sömuleiðis. En nær Ari Fritz að loka þessu og svo er kontakt þarna Edda og Edda heldur áfram að fara í afturbretti og þau enda bæði í dekkjavegginum. Æjæjæjæjæj, Edda ætlaði bara að vera innanverðu þarna, önnur velta dagsins hjá henni á sama stað, þessi mun harkalegri. Þarna vantaði bara að íta á miðjupetalan svolítið, þetta pláss var alltaf að fara að gufa upp. Ræsirinn að sjálfsögðu mættur á vettvang. Það eru svo fáir starfsmenn þarna, eða hitt og heldur. En vonum að sé í lagi með Eddu, þetta var hörku velta þarna. Edda Björk, ég sé það nú ekki hérna hvort þessi komur út úr bílnum, ég gerir nú ráð fyrir því. Þetta er klaufalegt hjá Eddu þarna. Hefði átt að gefa sætið í rauninni en það er bara grind í Eddu. Ég er þarna í hörkuslag við Guðna Hrafn. Og þarna á hún að gefa sætið, hún er í afturbrettinu, magna að Guðni hafi sloppið þarna. Þetta er alveg heill hringur. Þá er það enduræsing og þarf að ganga frá djúpibeginni, bæði dekkjum og bílum, þannig að það er aftur eitthvað korter það bil.
Jæja, þá held ég að hreinsi aðgerðum fer að ljúka ofan í KFC-beyjunni. Og þá getum við reynt að enduræsa aftur. Hér í B-úrslitum í unglingaflokknum. Hér verið að berjast 11. sætið. Sighvatur Óli Þorsteinsson sem hér næstur okkur á fremstu ráslínu, Ari Fritz hliðin á honum. Svo Guðni Hrafn Baldursson á ráspól hér í B-úrslitum. Út fyrir að brautin klár. Og ljósin vikna. Það eru úrslit, B-úrslit í unglingaflokki. Löng ljós, virkilega löng ljós hjá Hönnu. Og loksins kemur græna. Og það er Ari Fritz sem að nær bestu ræsingunni hérna og er kominn fremstur inn í KFC-beyjuna. Og það er einhver hamagangur þar fyrir aftan. Gulum flökkum veifað, Ari Fritz leiðir á undan Guðna. Og svo þar langt á eftir kemur bíl með einhverju lélugu rásnúmeri sem erfitt er að sjá. Enda ekki reglum samkvæmt. Það er bíl númer 13, Elisabeth Ástrós Geirsdóttir. Og hún víkir smekklega fyrir Sighvati Óla. Ari Fritz leiðir Guðni annar. Gullu flökki verður veifað hon í KFC-beyjunni allan hennar riðil þar sem að er dekk á brautinni. Það er það vantarlega verið bíladekk úr veggnum. En leiðir Ari. Hvorugur þessar efstu tveggja búin að fara inn í Joker. Hér í þriðja sæti Sighvatur Óli Þorsteinsson, hann fer inn í Jokerinn núna. Bílarnir búin að dreifa sér mjög smekklega út alla braut hér í B-úrslitunum, skiljanlega. Gerum ráð fyrir að slagurinn verði harðari hér í aðalúrslitunum. Og hér er það Elísa Rún sem að er orðið hring á eftir. Jú, vel gert hjá henni, hleypir þarna Ara. En Guðni nýtir sér þetta og fer inn í Joker. Og Ari virtist tapa talsverðu þarna. Og Guðni geti verið komið með þetta hérna. En Guðni á svo sem eftir að hringa þær báðar hérna. Bæði Aðalheiði og Elísu. Það er bíl númer 32, Ari Fritz, sem að leiðir enn. Kemur ekki inn núna. En mér sýnist Guðni verið að koma með þetta hérna þegar Ari kemur inn. Bílið er ekki nægilega mikið. Ari þarf að byggja upp fórskot hér. Ætlar sér að halda fyrsta sætinu hér í B-úrslitum.
Þá kominn hörkuslagur fyrsta sætið. Þeir farin á síðasta hring. Ari Fritz leiðir en hann hefur gert eitthvað smá mistök því hann á eftir að taka jókerinn. Og þá Guðni kominn í öruggt fyrsta sæti hér. 11. sæti yfir heildina. Baldursson hér með gott fórskot af Ara. Og hér hann að koma í mark í fyrsta sæti í bíóslitum. Guðni Hrafn Baldursson á undan Ara Fritz Ingvarsinni. Svo spurning hver í þriðja sæti þar á eftir, hver hring á eftir og hver ekki. Það ekki 13, það ekki 20, ég held að það sé 77, Sighvatur Óli sem hann í þriðja. Hinn tvö hring á eftir, myndi ég halda. Og svo það Sigrún Helga Ragnarsdóttir. Og þó spurning með Elís og mögulega hún var ekki hring á eftir. Þau dreifðuðu sér svo vel þarna og svo náttúrulega töfðust fullt af keppendum í djúpubauginni. Þegar við förum yfir í A-úrslitin. Þetta verður eitthvað hér í unglingaflokknum. Hver mun vera sigur í títum hér í dag. Koma dekkjum fyrir í djúpubauginni. Svo getum við farið að ræsa úrslitin hér. 10 bílar í brautinni. Pólóin hérna númer 30 hefur sér betri daga en miðað við magnið af veltum sem hann fór, þá var þetta nú ekkert svo slæmt. En það hjálpaði líka, allir hringirnir voru bara í loftinu eiginlega hjá Friðrik.
Jæja, þá fer þetta líta ágætlega út þarna ofan í KFC-beyjunni. Starfsfólk að koma sér aftur á sína staði og þá getum við farið að ræsa úrslitin í unglingaflokknum. Það var í fyrstu umferðinni Leo Geirsson sem skoraði flest stig, 52 stig. Alex Jamil þurfti að setja sig við 44 eftir brasi í úrslitum. Elvar Smári var svo í 3. sæti á undan Alexander Breka og svo Eliasi Páli. Allir þessir eru á fremstu ráslínu fyrir utan Elvar Smára sem er á öftustu ráslínu á gula bílnum, þannig að hann hefur verk að vinna, ætla sér að halda sér í titilslagnum. En hér gæti Alex Jamil farið að minnka blæðinguna í rauninni. Leo Geirsson nú þegar búinn að tapa fullt af stigum í dag. Leo Geirsson skoraði bara 4 stig þegar hann sprengdi dekk og var í alls konar vesenni þarna í 3. riðlinum, þannig að hann er bara með 24 stig í dag gegn 30 stigum Alex Jamils, 33 stigum Alex því að hann var með besta tími tímatökum líka. Það var spurning hvort að brautin sé klár. Þá er það stærsta stundin í þessari keppni að mínu mati, úrslit í unglingaflokki. Rásheimil kominn, þetta er alltaf að fara að gerast hérna, ljósin kvikna, úrslit í unglingaflokki. Og við erum kominn af stað, það er Alex Jamil með framfararæsingunni, Elias Páll er það líka. Og svo eru þeir á hvítu bílunum hérna ansi tæpir, er það Leo sem að endar utan á og Alexander að innan. Mér sýnist það, jú, Alexander kominn upp í annað sætið á kostnaði Eliasar nema Elias geti bremsa seinna, gerir það ekki, en Geir ætlar þá að reyna að vera innan á og svo festist á Sigurður ofan á trukkadekkjunum þarna og strax kominn upp í hvað, 7. sætið, 5. sætið Elvar Smári Reynisson af 3. ráslínu, en Sigurður Almar Guðnason er að falla úr leik hér, svekkjandi fyrir hann, og svo er hörkuslagur þarna í gegnum Alabeyjuna fyrir Kubbabeyjuna og Geir kominn fram úr Eliasi. Alex Jamil í draumalandi hér í 1. sætinu, Alexander í öðru. Svo nokkuð óvænt hér, númer 59, Guðmundur Baldvin Stefánsson af annarri ráslínu kominn upp í 3. sætið, frábær akstur um honum. En Leo Geirsson segi ég, tekur þetta ekki í mál. Hann vill fá þetta sæti, hann er að horfa á Alex Jamil hverfa þarna út í einliðina. En Leo finnur ekki leiðir fram hjá Guðmundi. Og enginn af toppökumannunum fer inn í jókerinn á þessum hring. Allir hrættir við trafíkina sem að tekur á móti þeim. Leo Geirsson finnur leið innan á hérna í Kubbabeyjunni og er kominn á undan. Frábær framúrakstur. Leo Geirsson smávægileg mistök hérna hjá Guðmundi Baldvin sem að kosta hann mikið hér. Kosta hann 3. sætið. Leo Geirsson kominn upp í það 3. Þannig að hann er strax farin að minnka skaðan hérna, en Alex Jamil er að græða mörg stig á hann og Alex Jamil geti leitt Íslandsmótið eftir þessa keppni. Alexander Breki ennþá í öðru, það eru 17 stig fyrir annað sætið, 20 fyrir 1. Þá kemur inn í jókerinn Sigurður Ágúst Alfreðsson og Þröstur Breki eftir. En Alex Jamil, þó að við séum komið alla bestu ökumennina saman hérna, hann heldur bara áfram að byggja upp fórskot. Alveg hreint magnaður þessi drengur. Lenti náttúrulega í vesenni í fyrstu beyjunni hérna í úrslitunum í fyrstu umferðinni. Þess vegna var hann svona aftarlega þar. Nú er ekkert vesen og hann leiðir, en þetta er ekki búið. Þá eftir að taka jóker. Hann þarf að gera það á hárréttum tíma, það er nú þægilega við að vera fyrstur. Þá er þægilegasta strategían bara að bíða eftir hvíta flagginu og skottast inn. Ef þú treystir á eigin hraða, Elias Páll kemur inn. Rauðum flöggum er óskað eftir. Er það ofan í KFC-beyju eða hvað? Hann var kallað eftir rauðum flöggum. Er það Sigurður Ágúst sem að vantar?
eitthvað að hjá Sigurði Almari Guðnasinni. Þetta var nú ekki neitt högg, þannig að en það voru held ég ekki allir búið með jóker, þannig að við þurfum að endurræsa. Brautinn orðin klár, en starfsfólk ekki byrjað að raða upp, þannig að þetta mun taka fleiri mínútur.
Þá hægt að ræsa, brautin klár. Ráslínan vissulega smekkfull af fólki. Á tíma sem að stranglega bannað að vera á ráslínu. Þannig að þetta brot, tæknilega. Þá getum við farið að ræsa unglingaflokks úrslit. Sjáum hvernig það fer núna. Nú þarf Alex Jamil að gera þetta allt aftur og aftur nær hann góðri ræsingu en Elías Páll líka en Leo líka. Og hvernig fer þetta í gegnum KFC-beygjuna, fyrstu beygjuna. Og Elías að tapa svakalegu, fer þarna vítt og kominn bara í næst síðasta sætið. Alex Jamil leiðir en nú það Leo í öðru á eftir honum. Þetta getur verið áhugaverður slagur. Alexander þriðji og upp í fjórða sæti Elvar Smári kominn og svo smá hamagangur þarna fyrir aftan. Elías Páll skottast þá inn í Jóker og Friðrik eltir. Jæja, Alexander Breki náði ekki setja neina almennilega pressu á Alex Jamil. Getur Leo Geirsson gert það? Leo leiðir Íslandsmótið eftir fyrstu umferðina. Og Leo Geirsson ekkert að sleppa takinu af Alex Jamil hér. Hver ætlar fyrstur inn í Jóker? Það traffík þarna fyrir aftan. Og enginn á topp 5 kemur inn í Jóker. Það ekki góða fréttir fyrir þá sem að reyna að komast fram úr Alex þarna. Þeir vilja að það opnist tækifæri. Leo Geirsson, þvílíkur hraði á honum, að hanga bara í afturstöðarannum á Alex Jamil. Og aðeins rúmlega það, þetta bara stuðar í stuðara liggur við þarna upp úr KFC-beygjunni. Þá það inn í Ströndin Restaurant beygjan. Og enginn inn í Jóker eða hvað, nei. Jú, í fjórða sætinu Elvar Smári Reynisson, enda pláss fyrir aftan hann og hann þarf náttúrulega bara að svara bílnum sem fór á undan, sem var Elías Páll, en það nú langt í hann. Og Elías í hörkuslag við Þröst Brekka þarna. Og komið fram úr, en eftir Leo Geirsson. Elías Páll fyrir upp sætið þarna í Jókernum. Jæja, þeir halda áfram að berjast. Það hafa bara verið sentimetrar á milli þeirra öll úrslitin hér, en Alex Jamil leiðir enn. Leo Geirsson eltir hann eins og skuggi. Og þá kemur Alexander Breki Þrastarsson inn í Jóker og skilur þá tvo eftir að berjast fyrir framann. Alex Jamil heldur bara innri línunni, frábær varnarakstur hjá honum. Leo Geirsson finnur enga leiðir framhjá. Alexander Breki öruggur í þriðja sætinu á undan Elvari Smára. Síðasti hringur að byrja hér. Þeir verða þá bara báðir að koma inn. Leo Geirsson beið allt og seint með þetta, náði ekkert að nýta sér strategíuna með Jókerinn. Og þá ætti eftirleikurinn að vera auðveldur fyrir Alex Jamil Ásgeirsson, en hann þarf að klára síðasta hringinn, halda haus, halda innri línunni. En þetta verður þá staðan, nema einhverjir taki fram úr í braut sem við sjáum nú ekki mikið af hér. Alex Jamil leiðir, Leo Geirsson annar. Farið þetta svona, mun Leo halda fyrsta sætinu í Íslandsmótinu. Ég nokkuð vissum og þá hann tapað alveg 60 áðan. Það spurning hvernig það þróast.
farið að dreifa svolítið úr bílunum, óvanalegt í áherslutum. Jæja, mun Leo reyna eitthvað hérna inn í síðastu beygju, gerir það, klessir aftan á afturstöðar Alex með þvílíkt karkontról, heldur stjórn á bílnum og tekur fyrsta sætið í annarri umferð Íslandsmeistaramótsins í rallycrossi. Leo Geirsson annar, Alexander Breki þriðji og svo Elvar Smári Reynisson í fjórða sætinu. Elías Páll Pálsson kemur í marki í fimmta. Eftir að hafa lent í brasið þarna í fyrstu beygju, klára fimmti, vel gert. Svo er það Guðmundur Baldvin á undan Þresti Breka. Og svo loksins kemur Sigurður Ágúst. Hann var að keppa á toppnum hérna í fyrri ræsingunni og svo á ansi beygluðum og krambúleruðum póló kemur Friðrik Líndal Antonsson en klárar þó eftir hamfarir dagsins og þá var það nú ansi vel gert og náði vonandi svona hrollinum úr sér þegar við sjáum ræsinguna hérna aftur. Þarna gerir Leo Geirsson vel, fer snemma á bremsuna, vissi að bilið væri að gufa upp fyrir framann sig en svo nýtti hann sér jókerhringinn ekkert. Þá er það síðasti riðillinn í dag, það er úrslit í byrjandaflokki. En öryggisbílar í brautinni að gera og græja. Í byrjandaflokknum, þar er með flest stig eftir daginn Eyþór Atli Jóhannsson, hann hefur þó bara unnið einn riðil, vann þriðja riðilinn en þar var Brynjar Þór Hannesson í tómu brasi endaði síðastur en hann vann fyrstu tvo riðlana og Brynjar er því á ráspól því að það eru bestu tveir sem að ráða uppröðun í úrslit en Eyþór Atli við hlið hans hérna í miðjunni nær okkur. Á fremstu rásröð næstur okkur Kristján Ísak Jónsson og svo fjastur okkur á fremstu ráslínu Siggeir Sölvi Benediktsson. Þá held ég að brautin fara að verða klár fyrir byrjandaflokkin hér. Úrslit í byrjandaflokki, þessi flokkur gildir ekki til Íslandsmeistara, þetta er meira bara svona til að þjálfa upp ökumenn. En það er auðvitað bikar í húfi. Þó að sé ekki keppt um titil, að þá er verið að keppast um sigra hér í keppnunum. Brautin er klár. Byrjandaflokkur, úrslit, ljósin kvikna. Mjög stutt ljós eða þjóstart. Það er rauð flögg. Þetta var það hvað Siggeir Sölvi á bílnúmer 95, er það ekki að þjóstarta þarna? Siggeir Sölvi var ansi fljótur að stað þarna og þá munum við þurfa að endurræsa. Og þá fara þau bæði í skammakrókinn, Margrét Rún Sigvarsdóttir og Siggeir Sölvi. Það er spurning hver verður aftastur þá, hver verður á fjórðu ráslínu.
mér heyrist nýjustu fréttir vera svoleiðis að þetta var bara bílun í ljósabúnaðinum. Þannig að það fyrir enginn í skammarkrókinn, það eru góða fréttir. Þá þurfum við að raða aftur upp og endurræsa. Þá held ég að brautin sé klár. Það er verið að klára að stilla honum Bjarma Degi upp. Þetta eru úrslit í byrjandaflokki. Þeir tekur dolluna heim. Ljósin kvikna. Og að stað förum við. Og það er Brynjar Þór Hannesson sem nær frábæra ræsingu og er með besta stað inn í fyrstu beygju. Og ætti því að koma fyrstur út úr henni, og þá fer Siggeir í smá lautarferð en allir á hjólunum og Siggeir græddi nú bara þessu því að það var kaos þarna fyrir framann og kemur út úr KFC-beygjunni í 4. sæti. Og smá tjón hérna hjá Margréti Rún en bílinn hefur nú verið hálf tjónaður í allan dag má segja. Nokkri bílar fastir í KFC-beygjunni en vonandi komast þeir bara aftur á stað, skell í fyrsta og upp áfram eins og maðurinn sagði. En þeir halda áfram að berjast. Brynjar Þór á undan Eyþóri Atla. Þessi tveir búin að vera með talsvert forskot á aðra keppendur hér í dag. Og Bjarmi Dagur er að koma sér að stað í djúpubeygjunni. Þeir þurfa bara að hægja vel á sér, ekki taka fram úr þarna Eyþór. Já, þetta er bara hárrétt hjá þessum byrjandum. Má ekki taka fram úr fyrir aftan gul flögg, vel gert. En nú þarf Bjarmi að víkja, þar sem hann er orðinn hring á eftir. En ægóin hjá Margréti hefur sér betur daga, það er óvægt að segja það. Siggeir kominn á ferðina líka. Það var svo sem alltaf á ferðinni en tók svona víða línu þarna í fyrstu beygju. En berjast þeir. Eyþór Atli ekkert að hleypa Brynjarinn eitt frá sér núna. Eins og þetta var svolítið hérna í morgun. Eyþór náttúrulega kom með sjálfstraustið, vann hérna 3. riðilinn. Bjarmi gerir þetta vel eða hvað? Nei, smá snerting. Svo nú eitthvað farið að rjúka úr bílnum hjá Siggeiri. Er það bara dekk vinstra megin að yfirgefa samkvæmið. Eyþór Atli inn í Joker. En það er allan allir bílar komnir á ferðina eftir samstöðu þarna inn í fyrstu beygju. Það var Erla Björk og fleiri sem að töpuðu mest á þessu og náttúrulega Bjarmi.
Já, Eyþór núna með auðabraut fyrir framann sig með hvað hann var nálægt Brynjari Þór og þá gæti Eyþór tekið þetta hérna. Ef að Brynjar fyrir beintin núna getur þetta sloppið. Brynjar Þór Hannesson kemur hann inn í Joker að þessu sinni, gerir það ekki. Það að gefa Eyþóri tækifæri hérna. Eyþór í öðru seti á bílnum í 78. Og nú Ægóin hjá Siggeiri að kvarta meira og meira. Held að þetta sé nú eitthvað aðeins meira en bara dekkjareggur. Svona með ilminn í loftinu hér í Kapellurhrauni allavega. Jæja, ennþá það Brynjar Þór sem að leiðir á bílnum 87. Bílnum 78 eldir eins og skugginn. Og Brynjar Þór á eftir að koma inn. Ég held að þetta sé minna en Joker þarna á milli. Jæja, síðasti hringur, nú verður hann að koma inn og gerir það, en Eyþór ekki hreinlega nægilega nálægt hérna. Brynjar Þór inn í Joker, hér má ekkert klikka. Hann búinn að vera ótrúlega hraður í allan dag, lenti í vesinni þriðja reilinum en ekki nægilega hraður hérna. Frábær akstur hjá Eyþóri Atla Jóhannsinni sem að kemur út í öruggu fyrsta sæti. Á meðan inn í bíl hjá Siggeiri Sölva eins og vestur-indverska dóp við smokingliðið að æfa sig. En það eins og það En Eyþór Atli leiðir. Ég hugsa að Siggeir Sölvi verði vel high on life hér eftir keppni. En hérna eru þeir að koma í mark og það verður Eyþór Atli Jóhannsson sem að stendur uppi sem sigurvegari í byrjandaflokknum. Rétt á undan Brynjari Þór Hannesinni, þessi tveir búin að keyra ótrúlega vel í dag. Hún geti alveg vel séð þessa tvo mögulega að færa sig upp í júlingaflokkin þegar líður á sumarið. Í þriðja sæti Kristján Ísak Jónsson á undan Guðmundi Þormar Þórsinni í sinni fyrstu keppni og bara klár í miðjum pakkanum, virkilega vel gert. Þarna á undan Margréti Rún Sighvatsdóttir sem lét Ægóin hafa það í dag. Til þessi leikurinn gerður Bjarmi Dagur Pálsson. Það búið að skipta framrúðu og með því hjá honum í dag eftir átök dagsins. Og svo hörkuslagur þarna fyrir aftan. Ætlar Erla Björt að finna leið fram hjá Siggeiri. Siggeiri tómi brasi með Ægóin hjá sér. Og kemst hann alla leið í mark á 3 hjólum. Erla ætlar að reyna utan og gengur ekki. Vel gert hjá Siggeiri. Erla Björt verður að setja sig við síðasta sætið eftir kaosið hérna inn í fyrstu beygju, KFC-beygjuna. En ég vil bara þakka ykkur fyrir samfylgdina hér í dag í rjómablíðu í Kapellurhrauni. Ekki oft sem ég fæ að segja þetta. Og við verðum svo mætt aftur bara í haust hér með fleiri keppnir hér frá AIH brautinni. Bragi Þórðarson þakka fyrir sig í dag og þangað til næst. Bless, bless.